Bonjour, mes chers compatriotes. Aujourd'hui, le 1er mai, nou selebre la fête du travail. Nou dir enn gran bravo a tou bann travayer ki kontribie pou fer nou pei bouze, pou fer tou dimoun gagn manze lor zot latab. Nou bizin pa bliye ki ena 560 000 dimoun ki al travay toulezour dan Moris pou fer 1,2 milion dimoun manze. Mes chers compatriotes, bann travayer fer boukou sakrifis. Leve gramatin, degaze pare, al travay, om e fam. E tre souvan, nou ena tandans bliye ki kantite zot kontribie pou nou tous, pou ki sa pei la bouze. Ena boukou zafer ki nou bizin dir. Zordi, par exanp, le 1er me, kot ou ena bann politisien vinn dir ou ki zot pe donn sertin bann privilez a lapopilasion, par exanp, pansion vieyes, oubien pe al donn kas bann zenn ki pe gagn 18 an, 20 000 roupi kado laniverser, et cetera. Me tousala, se larzan travayer sa. Alor, premie zafer ki nou bizin dir zordi, se olie ki ou remersie enn politisien pou ki li dir li vinn donn ou tel zafer ou tel zafer, ou bizin remersie travayer la, parski se so kas ki pe donn ou. Ke se swa pansion vieyes, ke se swa an term bann lezot benefis ki bann lezot dimoun gagne an form dasistana, li bizin remersie travayer, parski se travayer la ki met kas dan lakes gouvernman. Mes chers compatriotes, kot gouvernman gagn kas? Se an form de tax ki bann kontribiab peye, bann travayer. Se an form de tax ki bann konsomater peye, kan aste kiksoz dan laboutik, an form de TVA, me sa osi se bann travayer ki pe al aste an form de konsomater. E bann izaze de larout, kan zot pe pey tax lor diesel, tax lor lesans, oubien mem bann kontravansion ki zot mete, se koumsa ki gouvernman gagn kas dan lakes. E apre, seki li pe fer, li pe pran larzan travayer la, li pe distribie. Se larezon ki fer, mo'nn dir ou, ki tou seki ou gagne e ou panse ki enn gouvernman pe donn ou, se ofet bann travayer ki pe donn ou sa. Alor, pou sela, nou dir enn gran mersi a tou bann travayer de lil Moris ki'nn amenn nou pei ziska kot li ete zordi. Me nou bizin osi tre vizilan an fonksion de seki pou arive dan lavenir. Parski kan nou pe get prodiktivite de nou pei, komie dimoun ena ki pe travay zordi, taler la mo'nn donn ou enn sif de 560 000, bann dimoun ki travay dan sekter piblik, bann dimoun ki pe travay dan sekter prive, bann dimoun ki self-employed, bann dimoun ki ena bann ti biznes, pe travay gramatin pou manze tanto. Me tou sa bann dimoun la, zordi, zot afekte par plizier soz. Par exanp, le kou de lavi. Par exanp, ki kantite dimoun zot pe kapav anplwaye, an term ki zot bizin peye, saler minimal, par exanp. Me tou sa, li pe met zordi enn fardo lor sa laklas travayer la. E nou bizin pa bliye ki sa gouvernman la zame ti dir ou ki li pou introdwir CSG. Me li'nn introdwir CSG, ki enn lot form de tax lor bann travayer pou li tir kas dan pos travayer. Anplis, mes chers compatriotes, nou ena boukou bann zenn profesionel ki pe kit nou pei pe ale. Zot pe swazir pou al travay lot plas. E nou bizin fer tou pou retenir sa bann zenn la isi, parski se zot ki lavenir pou le pei, pou kapav fer pei la bouse. Mo donn ou enn lexanp, si mo pa fer erer lor sif la, ena apepre 750 kontab morisien ki pe travay dan bann pei kouma Luxembourg e bann lezot pei an Erop zordi. 750 kontab kalifie, ki zot bann paran inn fer boukou zefor pou avoy lekol, pou al pran leson, pou pas lexame, pou al fer letid, sertin aletranze, lezot a Moris isi. Me zordi, zot inn swazir pou kit nou pei pou ale. Dan tou domenn, nou pou trouv sa. E nou, nou bizin fer seki nou kapav pou retenir sa bann travayer kalifie, profesionel la, isi, dan nou pei. Nou ena enn lot problem, se ki enn ta bann zenn pe tom dan sa fleo ladrog la, sirtou kote sintetik. E zordi, zot pa pe kapav travay. Bann dimoun ki travay dan domenn kontrakter, et cetera, zot pou explik ou. Gramatin pe bizin donn 500 roupi pou zot al aste sa zafer ki zot konsome la, ladrog ki zot konsome la, pou ki zot kapav travay dan lazourne, sarye blok, bat beton. E anplis, enn pake ladan deza lor metadonn. Apre tanto, redonn zot ankor 500, 600 roupi, e se sa kas la ki zot pe amenn zot lakaz pou fer lakwizinn roule. Tousala, li pou afekte prodiktivite nou pei divan. li pou afekte kantite dimoun ki travay dan nou pei. E la, kot inn arive, ou bizin sanz sistem ki ena la. Se larezon ki fer nou vini, nou vinn prezant ou sa 80 reform la. Pou ki nou kapav met enn nouvo sistem dan Moris. Pou ki nou dir enn fwa pou tout, ase ar Jugnauth, ase ar Ramgoolam, ni Navin, ni Pravin. Nou bizin enn nouvo sistem. Zisteman parski nou bizin fer de sort ki nou pei bouz dan enn nouvo direksion. Ofet, nou pe bizin enn nouvo Lil Moris. E pou sela, bann travayer ena enn rol extreman, extreman inportan a zwe. Ser konpatriot, mo finn dir ou, azordi nou pou prezant ou 60 kandida di Reform Party. E pou nou, sa se le pli gran kado ki nou kapav fer a bann travayer ki osi bann votan dan nou pei. Me ser konpatriot, avan ki nou prezant ou sa 60 dimoun la, les mo dir ou fransman ki li pa ti fasil pou asanble enn lekip ki pou ale pou al travay pou ou, avek tou seki bizin kom konpetans, kom vizion, kouraz e osi disiplinn e sa kiltir ki nou, nou ena an term valer, prinsip, setadir ki nou bizin toultan pre pou travay pou nou pei, servi nou pei. Nou'nn resi fer li, zordi mo pou explik ou larezon ki fer nou fer li. Nou'nn fer li parski, pou nou, kan nou'nn donn ou sa 80 reform la, nou'nn reponn a enn kestion ki boukou dimoun demann nou. Setadir, ou ki ou pou fer? Kan ou vinn o pouvwar, ki ou pou fer pou nou? E azordi, se le sel parti, le Reform Party, ki'nn vini, ki vinn montre ou ki nou pou fer pou ou. E pa depi aster la, nou'nn montre ou depi enn an. Nou'nn fini pibliye 80 reform la, ki finn tre bien aksepte, ke se swa par le manm de lapopilasion ki nou zwenn, oubien mem bann adverser, pena gran soz a dir lor la. Bann zournalis osi, seki'nn gete. Alor, nou ena ankor 20 reform ki nou pou amene, 20 reform kanon, 20 reform ki extreman inportan, ki nou pou prezant ou avan Nomination Day oubien zis apre Nomination Day, parski nou pa pe anvi ki bann la ale al kopie seki nou pe dir. La, zordi, ou pou tann lezot pe dir ou zot pe donn 20 mezir for. Me mo pa konpran kouma zot kapav vinn dir ou 20 mezir for kan depi apepre enn an, zot pe travay dan enn lalians, me zot pa'nn resi prezant enn program, parey kouma nou, nou'nn resi fer. Donk, kan zot pe dir ou 20 mezir for, se parski zot dan lobskirite, zot pe bizin for. Par kont, nou, nou explik ou li dan lazourne kler, avek klarte soley. Me ser konpatriot, sa bann reform la, se pou sa nouvo Lil Moris la, sa. E pou nou kapav fer sa 80 reform la, nou bizin enn lekip solid. E se sa lekip la ki nou pe prezant ou zordi. Pou la sirkonskripsion nimero 1, nou koumans avek ladam dabor, Linda Tota, ki ena 23 an de karyer dan le sekter banker, e mintnan li direktris de so prop antrepriz. Linda finn osi travay lor board MACOSS kom direktris e li finn ed boukou dimoun dan le kote sosial. Li tre, tre aktif sur le terin e li pe fer boukou travay avek so de lezot kolistie dan la sirkonskripsion nimero 1. Bann kamarad, si mo devan zot zordi, se parski mo finn fer enn swa. Le swa pou met enn lord dan dezord la. Sitiasion pa pe ameliore dan bann fami, kar lavi pe vinn de plizanpli ser. Ena boukou dimoun ki pou rekonet mwa kan mo aktif lor terin, e mo la pou bienet de sak fami. Pou mwa, li tre inportan. Zisteman, ki nou bizin fer pou retrouv stabilite dan nou portmone? Se sinp, nou bizin lakapasite donn valer sak roupi kan nou travay dir. Sak roupi konte, zot kone. Bizin fer le maximum pou protez rezerv de Labank de Moris. Me zot bien kone, Bank de Moris ki pe arive. Hein? Nou, nou bizin asir so stabilite. E li esansiel parski li zwe enn rol inportan dan nou esikie politik e dan nou politik moneter. Li mintenir nou konfians ek stabilite dan nou pei e li ed nou pou stimil nou krwasans ekonomik. Me pli inportan, si nou pena sifizaman rezerv, kouma nou pou asir nou landime? Landime nou pei, Lil Moris. Dan nou 80 reform, nou ena reform 20, ki zisteman pou met an avan enn lalwa pou protez rezerv de Labank Santral. Nou bizin asir nou landime e nou bizin asire ki li prosper pou nou zenerasion avenir. Pa kit nou bann desandan dan linsertitid ekonomik. Nou bizin reform e avek Reform Party, nou pou avanse avek sikse. Aster, tou dan ou lame, li ou swa ek ou destin. Vot Reform pou enn meyer destin. Mersi. Deziem, se Daniel Emilien, ansien mer de Beau Bassin Rose Hill, ki finn okip lapozision de prezidan di Reform Party ziska lane dernier. E li profeser, linn travay a Kolez Sainte Mary's pandan boukou dane. Chers électeurs de la circonscription numéro 1, mo pe vinn avek enn mesaz inportan pou nou tou. Toudabor, les mo dir zot ki la sirkonskripsion, li pa inkoni pou mwa. Mo finn debit mo karyer dansegnan dan enn kolez segonder prive de Port-Louis, kot mo finn kotway boukou zelev ek zot fami ki azordi form parti de zelekter de la sirkonskripsion. Mo'nn antrenn bann zenn eyan enn andikap fizik o basketball an fotey roulan a Grande Rivière. Mo ena osi parmi zot mo bann kamarad mizisien, mo bann fami e osi konesans. Sa bann dimoun ki mo'nn fek mansione la kapav temwagn de mo lintegrite, mo lonette e mo devouman dan tou seki mo antreprann. Mo vizion pou la sirkonskripsion, se menn enn konba ansam avek zot pou kapav diminie o maximum le pos de povrete ki mo finn konstate atraver mo bann vizit lor terin e partisip a lameliorasion de nou bann infrastriktir. Dan nou 80 reform, nou ena tou enn program pou nou sistem ledikasion ki zordi finn fel. E ar nou, okenn zanfan pa pou fel. Lexame grad 9, li pou opsionel, e bann ki pa anvi pran par dan sa lexame la, pou ena pli boukou swa pou ki zot pa res lor pave. Tou nou bann zenn pou take on board, pou ki zot ena plis sans pou reisir e gagn enn travay dapre zot kalifikasion e lexperyans. Avek nou, pena pou al kol lafis oubien al trap lipie minis pou gagn enn travay. Avek le Reform Party e nou lider Roshi Bhadain kom fitir Premie Minis, nou redonn nou pei so fierte, nou pep so dignite. Mersi. Trwaziem, se Cliff Grenade, avoka de profesion. Cliff Grenade, ki mo finn zwenn kan nou ti pe amenn le konba dan lafer Kistnen, manm de Avengers, kouma mo ti apel li. Cliff Grenade, li, biensir, ena so biro davoka a Port-Louis, me osi, li finn travay an Ostrali pandan boukou dane. Alor, Cliff finn okip bann pozision inportan deza dan so karyer. Li finn lor board PSC, li finn travay sur plizier fact-finding commission. Ser konpatriot, dan kelke mwa, nou pou desid ansam nou destin e lavenir nou bann zanfan. Ou vot dan prosin eleksion pou determinn ou lavi de toulezour pandan prosin 5 an, me osi lavenir ou pei e selwi de bann prosenn zenerasion. Mo enn per de fami kouma ou. Mo anvi ki mo zanfan viv dan enn pei sir e prosper. Kom enn Morisien, mo osi anvi prezerv nou bann liberte, nou bann drwa, nou lanvironnman ek amelior nou mod de vi ki zordi menase. Antan ki enn avoka, mo finn trouv boukou linzistis avek seki nou apel sarz provizwar, kot dimoun gagn trape apre ki pou al fer lanket pou gete si li koupab. Si pena kas pou pey kosion, res dan kaso, perdi travay e lafami viv enn vre kalver. Nou, dan Reform Party, nou pe pran langazman pou abolir sistem sarz provizwar, se enn sistem abizif ki kont bann drwa imin. Antan ki kandida dan sirkonskripsion nimero 1, li tris pou dir ki se enn sirkonskripsion ki finn touletan delese par so bann depite e gouvernman o pouvwar. Pou remet nou pei lor ray, nou pena lot alternativ ki le Reform Party avek Roshi Bhadain kom Premie Minis. Leswa ki ou pou fer zour eleksion, li krisial. Nou bizin ou sipor, ou zanfan osi. An se 1er me, mo profite pou swet tou bann travayer enn bonn fet di travay avek zot fami. Le trwa ansam, Linda, Daniel e Cliff, se lekip ki nou pe prezant ou pou la sirkonskripsion nimero 1 ki pou konbat dan lezeleksion zeneral ki pe vini biento. Pou la sirkonskripsion nimero 2, nou premie kandida se Bashir Jahangeer, ki finn manm di parlman, ki ena so prop konpagni dan le sekter energetik. E Bashir pa neseser prezante, ou'nn ekout li, li'nn poz boukou, boukou kestion kom backbencher dan le parlman. Sertin bann kestion ki bannla pa ti le mem reponn, pa ti pe kapav mem reponn. Listwar pou montre nou ki deryer sak sanzman de rezim ki ena dan Lil Moris, ena enn skandal lor alokasion bann gro kontra. Se poukwa nou, Reform Party, nou pe amenn enn reform ki apel reform nimero 15, e sa reform la ki dir, se ki bann gro kontra piblik, nou pou fer so evaliasion ek so alokasion an piblik. Koumsa, ou pa pou tann bann ka kot minis pe protez zot sak, oubien kot madam minis pe protez zot matou. Zordi, avek le Reform Party ek so 80 reform, mo sir e sertin ki nou kapav amenn enn solision a tou se sistem de magouy la. E li epole par nou deziem kandida, Sylvester Lee, ki ena enn gran experyans dan domenn telekominikasion e li finn osi travay boukou di kote bann zafer lozman sosio. Sylvester, li osi, li konn la sirkonskripsion nimero 2 tre bien. Alor, nou, lekip pou la sirkonskripsion nimero 2, se Bashir Jahangeer e Sylvester Lee. Pou la sirkonskripsion nimero 3, nou ena de kandida ki pe vinn join nou apre ki zot notis period expire. Setadir ki zot fini donn notis dan zot travay, zot pa pe kapav et prezante azordi, me se sera fe dan lasemenn ki swi ou dan lasemenn answit. Larezon, se parski zot pe bizin atann ki zot notis period dan zot travay termine. Me antretan, mo pe prezant ou Hussein Mangalkan, ki ena 13 an dexperyans dan le sekter banker e finansie. Li finn okip bann pos kle dan le domenn de resours imenn e li'nn aport so soutien dan plizier fason sur le plan sosial. Ou abitie trouv li lor rezo sosio, li abitie fer bann ti video. Hussein Mangalkan, se enn garson briyan ki pe travay pou nou dan la sirkonskripsion nimero 3 e pou epole par de zot profesionel pou la sirkonskripsion nimero 3 biento. Cher konpatriot, azordi, le 1er me 2024, mo pe prezant mwa-mem kom enn nouvo swa pou zot dan la sirkonskripsion nimero 3. E mo remersie le lider di Reform Party, Roshi Bhadain, pou sa oportinite la. Se enn swa ki zot bizin konsidere si zot ta voudre ki tou pilie de nou pei repran so plas, roupi retrouv so valer e regagn enn santiman de sekirite dan nou lil. Dan sirkonskripsion nimero 3, parmi tou bann problem ki ena, se ladrog ki pe fer ravaz, kot plizier fami finn et inpakte. E sa finn osi ogmant le nonb de vol dan lakapital. Dan enn gouvernman Reform Party, nou pou organiz enn referandom pou dimann ou si bizin reamenn lapenn kapital pou bann trafikan de ladrog. De lot kote, depi 2013, bann abitan de la sirkonskripsion pe experyans enn troma kouma enn gro lapli tonbe. Zordi, 11 an apre, problem la inn anpire. Ki ou trouv priorite? Al get SIM card ou kart idantite, ouswa trouv enn solision defini a sa problem ki nou pe fer fas la? Ou ki bizin deside, ou ki bizin fer enn swa. Nou, nou la pou zot avek nou 80 reform. Mersi e bonn fet di travay. Pou la sirkonskripsion nimero 4, mo ena le plezir introdwir le dokter Sylvia Edouard, ansien zournalis. Sylvia ena enn doktora dan ledikasion e li'nn fer so PhD avek enn tez lor bann Morisien dorizinn chagosienn. E li'nn travay dan plizier iniversite aletranze, e la, li pou poz kandida dan la sirkonskripsion nimero 4. Li finn ne a Sainte-Croix, grandi a Sainte-Croix, e li konn boukou dimoun dan sa sirkonskripsion la. Si mo la zordi, se parski parey kouma ou, mo nepli rekonet mo pei. Ena tro disparite ant seki ena ek seki pena. Ledikasion sa pei la ape fer nou zanfan fel. Reform Party inn pare avek so 80 reform, 80 mezir pou amenn enn nouvo Lil Moris. Enn Lil Moris kot sistem ledikasion favoriz lepanwisman nou zanfan, reform 40. Enn Lil Moris kot tou dimoun, sirtou bann personn aze, madam, zanfan, santi zot an sekirite dan zot lakaz, zot lari, zot kartie, reform 28. A bann abitan sirkonskripsion nimero 4, mo konn ou difikilte. Mo kone kouma ou landrwa inn delese. A bann madam sirkonskripsion nimero 4, ou ki pe fer fas a bann persekision akoz ou lidantite, ou ena ou plas dan sa pei la. A bann paran sirkonskripsion nimero 4, anou met latet ansam pou travay lor lavenir ou zanfan. Nou le enn nouvo Lil Moris. Travay la koumanse zordi avek le Reform Party. Li epole par Rina Seewoosurrun, ki osi ena plis de 15 an dexperyans dan domenn ledikasion, e li konpran soufrans dimoun, e li ena anvi fer kiksoz pou ki sa bann zenn la, zordi, ena enn meyer lavenir. Ser konpatriot, mo pe prezant mwa zordi kom kandida dan Reform Party pou mo kapav amenn mo kontribision dan sa mision la. Mo konserne par tou kategori de lapopilasion e tou bann problem ki zot pe fer fas. Le Reform Party pe propoz 80 reform e avek enn fitir Premie Minis kom Roshi Bhadain, nou pou kapav amenn enn klarite dan lasosiete. Avek preske 20 an lexperyans dan ledikasion, mo finn trouve ki nou bann zenn pe fer fas a boukou de problem. Se pou sa ke le Reform Party finn propoz plizier reform konsernan ledikasion. Nou reform pe osi introdwir bann kour leswar pou bann zenn ki pa finn terminn so kirsis skoler. Donk, bann zenn pou gagn enn deziem sans pou realiz zot rev. De nos jours, swisid finn vinn enn zafer normal dan nou sosiete. Eski li normal? Se pou sa ke Reform Party pe vinn avek enn Mental Health Act, e dan sak lekol pou ena enn sikolog. Ase stres. E nou pe osi pans pou introdwir civic education dan le primer e le segonder. Nou pou edik nou bann zenn le drwa imin, le mefe de ladrog, le text relizie, e sa pou ed bann zenn vinn plis responsab e respekte lezot. Sa pou osi diminie le bullying alekol. Mo pe angaz pou travay pou zot, et a lekout de zot doleans e sirtou o servis de la sirkonskripsion nimero 4. Mo finn trouve ki zot fer fas a boukou de problem e mank boukou kitsoz. Fer mwa konfians pou nou kapav et viktorie ver enn lavenir meyer. Mersi. Nou trwaziem kandida dan sirkonskripsion nimero 4, se enn avoka, Misie Youssouf Jan Mohamed, e li enn avoka de plizier lane dexperyans ki pe pratike a Moris. E Youssouf pou donn enn gran koudme, sirtou bann dimoun ki pe bizin bann konsey legal e bann dimoun ki souvan trouv zot dan enn sitiasion kot pa kone ki laport pou al tape. Alor, Sylvia Edouard, Rina Sewsun e Youssouf Jan Mohamed, se nou trwa kandida pou la sirkonskripsion nimero 4. Pou la sirkonskripsion nimero 5, nou ena Asha Guddess, ki enn fam antreprener, li zer plizier biznes, li enn fam dantrepriz, social worker, li travay boukou dan la sirkonskripsion nimero 5, Baie du Tombeau, Triolet, Trou aux Biches e tou lezot plas dan la sirkonskripsion. Avek nou, ena zis le morisianism, kasteism e rasism pena so rol isi. E parmi le 80 reform ki nou pou amene, anou get enn kou reform nimero 6 ki dir nou, the right to recall. Donn lepep pouvwar. Donn pouvwar pou fer kwa? Enn depite ki fane, ki pa fer so travay kouma bizin, lepep ena sa drwa la pou ramenn li alord. Sa pouvwar pou dir rann so siez. Mo pa trouv enn lot parti politik ki pou ena lekouraz e lakapasite pou fer sa. Akoz sa, mo dir zot, vinn zwenn le Reform Party, donn nou enn koudme pou al fer travay la. Li pou epole de Nitisha Moutia, ki osi enn fam antreprener, ki travay dan kote informatik, lor bann zafer IT, e osi li ed boukou dimoun dan la sirkonskripsion. Se enn social worker ki travay tre dir. Nou trwaziem kandida pou la sirkonskripsion nimero 5, inn fini donn so notis period e pe join nou dan 2 semenn. Pou la sirkonskripsion nimero 6, nou ena trwa zenn profesionel, a koumanse par Dipti Gajadhar, ki ziris de profesion. Li finn travay dan plizier firm legal. Mintnan, li ena so prop firm. Elle sera candidate dans la circonscription numéro 6, Grand Baie Poudre d'Or. Dan lavil ou dan vilaz, partou parey. Lavizion di lider Roshi Bhadain match boukou avek mo bann vizion d'enn Lil Moris ekitab. Nou pou lite kont linzistis e asir meritokrasi pou tou dimoun dan pei, sirtou dan le domenn de lanplwa. Par lintrodiksion lalwa anti-diskriminasion, le parti e mwamem pou asir zot ki okenn Morisien pa pou penalize baze lor zot sex, ras, kast, relizion, etsetera. E dan lemond di travay, nou bizin rod bann dimoun ki ena kalifikasion e lexperyans apropriye e ki ena motivasion, etik e valer, olie bann lezot kriter ki pou zis anpes meritokrasi dan pei. Parmi le 80 reform propoze par le Reform Party, enn ki pou kontribie pou fer enn Lil Moris pli senn, se le Mental Health Act. Bizin ena sikolog dan bann lekol e biro osi. Problem sante mantal bizin normalize, parski statistik montre ki violans domestik, koripsion e frod ankor an os dan pei parmi tou klas sosial. Le Reform Party e mwamem, nou pou fer ladiferans. Nou pa la pou fer enn travay egois e nou pena okenn motif personel, me nou zis anvi travay pou lepep, pou kre enn Lil Moris kot personn pa fristre ek sakenn ed so prosin. Osi, avek Dipti, nou ena nou kamarad Yanesh Feryag, qu'on ne présente plus, ou bizin trouv so bann bandrol partou kot ou ale dan Lenor. Li fer enn degre an informatik, li fer enn MBA, e osi bann etid de drwa. Se enn garson tre, tre debrouyar, ki osi antreprann bann proze imobilie, e se enn dimoun ki ena enn enerzi extraordiner. Li pe travay, kouma ou kone, dan la sirkonskripsion nimero 6 deza. Problem lakaz tien mwa tre a ker. Sirtou seki pe pase dan la sirkonskripsion nimero 6, Grand Baie, Poudre d'Or. 56 an inn pase depi lindepandans. Me kifer okenn gouvernman pa'nn rezoud sa problem de lozman la? Mo pou explik ou kouma enn zenn gagn so lakaz. Nou kone komie zenn pe kit Moris pou fer zot lavenir deor. Lasolision ki nou pe propoz zot, promoter la, imobilie la, li mont proze la, li design li, li build li, li finans li ek li oper li. Se bann proze dapartman avek tou bann fasilite. Se bann sistem deza existe. Lezot pei, par exanp an Frans, nou apel sa bann prelozman. Se enn dediksion ki ou fer dan ou saler. E alafin, ou vinn propriyeter ou lapartman. Seki interesan ladan, sa mem pli interesan. Gouvernman pa investi enn sou, ni andet pei la, ni al devaliz Labank Santral. Eski ou imazinn ou, ou kapav gagn lakaz, zero depo, zero loan, zero lintere? Ek san ou bizin met an gaz lakaz ou mama ou papa kouma sekirite? Kapav fer sa? Reform Party pou fer li. Trwaziem kandidat, se Youvrina Solik, ki osi inn fer so LLB ek so bann etid de drwa, li ena so prop biznes zordi, e li'nn travay dan bann management company. Alor, Yanesh Feryag, Youvrina Solik e Dipti Gujadhur, trwa zenn profesionel ki pou kandida dan la sirkonskripsion nimero 6. Pou la sirkonskripsion nimero 7, nou ena trwa kandida, enn madam ek de misie. Alor, an se ki konsern ladam, li donn so notis period, li pe join nou biento. Pou le de zot, Ashwan Ramdoyal, se sera nou kandida dan la sirkonskripsion nimero 7. Li deza konseye de vilaz dan sa sirkonskripsion la, li finn travay an Ostrali, li enn dimoun ki konpran lagrikiltir tre bien, li plante lor boukou, boukou darpan dan sa rezion la, e ena boukou dimoun ki travay ar li, li ed boukou dimoun, li enn social worker osi. Sa lane la, ou'nn trouve ki pri legim inn bien ogmante. Avek sanzman klimatik, li pou vinn pli difisil pou kontigne avek plantasion plin san, ek nou pou bizin bouz ver plantasion kouver. Reform Party, avek so Reform 64 ek plizier ankor, pe vinn avek bann propozision kot nou pou ogmant prodiksion legim ek nou pou kapav amenn enn stabilite lor pri, kot ni planter, ni konsomater pou soufer. Dan sirkonskripsion nimero 7, nou ti ena enn lekol teknik ki'nn ferme depi lontan. Fer plis ki 2 an, pe ankor renouvle SSS Prayag ek pena parking dan ranpar. Avek Roshi Bhadain kom Premie Minis, nou pou amenn devlopman ek redres sirkonskripsion nimero 7 ek lepei. Li pou epole par Viyas Trilochan, ki inn fer so bann etid an Angleter e osi a Chennai, tre aktif dan la sirkonskripsion nimero 7. Alor, nou trwa kandida pou la sirkonskripsion nimero 7, se sera Ashwan Ramdoyal, Viyas Trilochan e ladam qu'on va présenter bientôt. Alor, pou la sirkonskripsion nimero 8, premie, nou ena nou kamarad Jemini Panikken, ki ena enn formasion an gestion e finans de l'Université de Leicester an Angleter e osi de l'Université de Maurice. Li ena plis de 20 an d'experians dan sekter offshore e li finn direkter de plizier konpagni dan sa sekter la a Maurice. Lintegrite, lameritokrasi, sakenn so sans, legalite, se bann valer ki dikte mo lavi. Mo pa kapav santi lipokrizi e mo pa kosionn bann tiamtia ek bann tiatwa. Li pa normal ki ou bizin grat ledo minis pou ou zanfan gagn plas dan enn bon lekol. Li pa normal ki ena dimoun pe pas lao latet pou fer enn loperasion dan lopital. Li pa normal ki enn zenes ki finn fini fer so formasion bizin trap avion ou al kol lafis pou gagn enn travay. Nou, o nivo di Reform Party, pe pran langazman atraver nou 80 reform pou nepli ena sa fason fer la, e nou pou fer sa gras a ou sipor. Li pou epole par Misie Sailesh Bungsraj, ki li osi enn abitan de nimero 8, e li finn travay an Ostrali, li finn travay a Moris osi. Li ena boukou d'experians dan linzenieri otomobil e osi lantreprenarya. Li tre aktif sur le kote sosial e li ed boukou dimoun dan la sirkonskripsion nimero 8. Vishal Soboran, exper kontab, ki'nn travay boukou dan domenn tourism e osi dan domenn laviasion. Azordi, li ena so prop antrepriz, li dan linportasion e exportasion de prodwi alimanter. Ki nou pa'nn trouve dan sa dernie 5 an la? Dan Air Mauritius, zot finn vann bann avion pou pri dipin diber. Mauritius Telecom, zot inn depans 19 miliar lor Safe City Camera. Apre, li pa marse, kouma ou trouve dan kes Kistnen. Det pei finn depas 500 miliar. E se ou ki pou bizin al pey sa dan bann lane ki pe vini. 1 dolar an 2019 ti apepre 35 roupi. Zordi, li lao 47 roupi. E ou kone ki lefe sa'nn fer dan laboutik, avek bann pri, tou inn monte dan laboutik. Aster, zot pe vinn kouyonn nou avek kas. Kan mo trouv otan de gaspiyaz, mwa mo trouve ki nou tou nou lavenir menase. Se pourkwa mo'nn pran linisiativ pou mo kontakte Roshi Bhadain e mo'nn rezwenn enn lekip zenn ki anvi sanz lepei pou enn nouvo Lil Moris kot pena gaspiyaz, pena inkonpetans, pena koripsion ek sirtou pena ladrog. Bizin vinn zwenn nou, donn nou enn koudme pou met enn lord dan sa dezord la, pou nou kapav amelior ou lavi. Alor, nou bann kandida dan la sirkonskripsion nimero 8, se sera Vishal Subaran, Sailesh Bungsraj e Jemini Paniken, ki abitan de la sirkonskripsion osi. Pou la sirkonskripsion nimero 9, nou ena nou kamarad Yudish Oulas, ki dimoun konn tre bien. Li rezid a Mare La Chaux, li ena enn sipermarse laba. Li ed boukou dimoun lor kote sosial dan la rezion de Flacq. Ser kamarad, mwa antan ki enn zenn, mo pe prezant mwa kom enn lespwar pou tou bann zenn etidian e tou bann zenn antreprener pou enn Lil Moris meyer. Mo enn dimoun integ e tre disipline. Mo pe vinn devan zot pou ki nou bann zenn pa perdi lespwar, pa perdi kouraz e zot pa kit pei ale akoz pena meritokrasi. Mo demann zot, zot konfians e zot koudme pou ki nou liber sa pei la de sa bann dezord la, ansam avek nou kamarad Roshi Bhadain kom nou fitir Premie Minis. Fer nou konfians. Nou ena osi nou kamarad Kevan Kawal, ki ena enn BSc an management, gestionner, e li pe travay dan enn konpagni offshore pou linstan kom direkter de marketing. Kevan, abitan de la lokalite li osi, a Bon Accueil. Zordi, pou enn zenes kapav debout lor so de lipie, koumans konstrir so lavi apre so bann letid, li bien, bien difisil. Akoz samem ou trouv boukou ki pe kit pei, pe ale. Nou, nou vinn zisteman avek enn seri de reform pou donn sa zenes la anvi res dan so pei avek so lafami. Nou pou fer zot gagn lakaz san bizin pran loan. Nou pou fer ou gagn travay ki ou merite, san bizin al tal lame devan misie X, Y, Z. Dayer, se pa ou ki pou al rod travay, se travay ki pou vinn rod ou atraver nou bann job centres dan tou kwin pei. Nou pou donn ou tou fasilite pou lans ou prop biznes, ki li kote finans, administrasion ek zestion. A bann abitan de la sirkonskripsion nimero 9, mo anvi dir zot, get larealite de nou bann vilaz, de bann infrastriktir, nou pou trouv linkonpetans de tou gouvernman ki finn ale vini depi 56 an, ki pa'nn finn fer nanye pou devlop nou rezion, pou rann li pli modern ek ofer bon viv. Mwa e le Reform Party, nou la zordi pou redonn ou lespwar. E sa de la, zot pe travay dan la sirkonskripsion nimero 9, zot pou et nou bann kandida laba. E nou ena enn trwaziem kandida ki pe travay dan sekter prive e ki'nn fini donn so demision, li pe atann so notice period fini pou ki nou prezant li. Se sera trwaziem kandida ki nou pou prezante biento. Pou la sirkonskripsion nimero 10, nou ena trwa zenn profesionel ankor enn fwa. Nou ena Deepak Baskalawa, ki ansegnan de profesion, li ena plis ki 28 an lexperyans kom ansegnan, profeser de matematik, osi profeser d'informatik. Li prezidan enn lasosiasion ki evre an faver bann fami vilnerab. Mo la zordi parski mo ena lakonviksion ki lapolitik se enn travay nob. Lapolitik pou mwa se enn deba bann lide. E nou dan Reform Party, nou kapav dir ki nou enn parti intelizan avek boukou lide. Dan nou 80 reform, ena tou seki nou pe al fer pou met enn lord kot ena dezord dan nou pei. Ena tou seki bizin pou aret fer domine ar lepep, pou donn sakenn so sans, pou amenn enn nouvo lavenir pou zenes e osi amenn prosperite pou lepep. Mo pou amenn enn politik de proximite avek lezabitan de la sirkonskripsion nimero 10. Mo pou res alekout de bann doleans de bann abitan dan mo sirkonskripsion e ansam nou pou fer de sort ki nou trouv bann solision a bann problem ki bann abitan pe fer fas. Nou kone ki ravaz ladrog pe fer dan nou pei e dan nimero 10, nou pa epargne par sa problem la. Sa pe afekte boukou fami ki pe vinn pli mizer. kan enn manm so fami enn konsomater de ladrog. Tou sa bann problem la, lekip Reform Party, avek Roshi Baden kom Premie Minis, nou finn pare pou vinn atake. Mersi boukou. Deziem, nou ena enn medsin de profesion, le dokter Shravan Jawahir, ki enn de bann fondater de Medsin a Domisil. Li enn medsin ki zer enn sosiete medikal a Moris, e sa fer 8 an ki li pe pratike kom medsin. Kouma zot kone, depi tou letan nou ti ena bann parti politik tradisionel ki finn regne, e zordi nou pe trouve kouma pei anba lao avek bann sistem pouritir, koronpi e skandal politik. Ena plizier problem sosial ki pe met boukou fami dan lapenn, avek problem ladrog, inflasion bann pri e osi problem de somaz la kot bann zenn bien dezoriante. Pou ki nou kapav amenn enn sanzman total, enn reform sosial, ou kapav kont lor mwa pou ed Roshi Baden kom ou prosin Premie Minis pou amenn sa sanzman la. Mo fer referans a nou bann reform ki nou'nn met anplas pou solidifie fitir bann zenn, la kot nou pou kre bann job center e promouvwar laspe youth entrepreneur. Pou termine, mo adres mwa a lamas silansiez ki pe ekout nou zordi. Fini ar inkonpetans, fini ar magouy. Se pa bann parti politik tradisionel ki pou vinn sanz nou pei. Se nou 80 reform ki pou sanz Lil Moris de demin. Pa rat sa lokazion la, fer nou konfians. Trwaziem, se Shahir Edou, enn zenn antreprener, tre dinamik, ki ena so prop konpagni, enn konpagni lokasion de vwatir, li anplway de dizenn de personn. Ser konpatriot, dan kelke mwa nou ena eleksion zeneral, e pou sa eleksion la ou ena enn swa a fer, pou zot lintere e pou lavenir pei. Reform Party pe vini avek nou 80 reform, pou met enn lord dan dezord ki ena dan tou sekter dan Moris zordi. Nou ena reform 55, par exanp. Ziska ler, okenn gouvernman pa'nn fer nanye pou bann antrepriz. Wi, nou ena bann institision kouma SME Mauritius, me personn pa'nn akonpagn sa bann antreprener la de A a Z dan zot biznes. Ena dimoun bon dan fer biznes, me zero de kote administratif. Pou sela, Reform Party pe vini avek lorganizasion de Yes Team, Youth Entrepreneur Support. Se enn lekip ki pou siport zot dan zot biznes e li pou bann servis konpletman gratwi. Shahir, li pe travay dan sirkonskripsion nimero 10, ansam avek Deepak Baskolawa e le dokter Shravan Jawahir. Alor, se nou trwa kandida pou la sirkonskripsion nimero 10. Pou la sirkonskripsion nimero 11, mo ena le plezir anonse ki nou ena de kandida sok ki nou pou prezante apre. Enn la, se enn dimoun tre koni, ki ou konn li, li finn dan laktialite, dan media, e deziem la, se enn lot dimoun ki ou osi ou konn bien. Nou pou prezant zot dan le semenn a venir. Me la, pou linstan, nou ena enn madam, Saloni Sewbudel, ki pe travay dan la sirkonskripsion nimero 11. Li enn sosiolog de profesion e li finn travay kom ansegnan osi. Ena boukou dexperyans dan le kote sosial e li pe ed boukou dimoun dan la sirkonskripsion nimero 11 e toulezour ou trouv li lor terin dan sa sirkonskripsion la. Ser konpatriot, eski azordi ou pe trakase pou ou, lavenir ou zanfan e ou fami dan Moris? Mwa, antan ki enn madam, enn mama e osi enn profesionel an devlopman sosial, mo per kan mo panse dan ki leta Lil Moris ete azordi. Nou pe soufer, nou andete, pena ase travay e lavi ser. Nou bann zenn pe tom dan ladrog. Nou, dan Reform Party, nou pe dir ou, fer nou konfians. Met lavenir ou zanfan dan nou lame, ki li pou so ledikasion, ki li pou so devlopman olistik, ki li pou so lavenir antan ki enn profesionel e enn fitir paran. Arete ar sa bann zafer bizin backing pou tou progre ki ou anvi fer dan ou lavi. Nou pe amenn enn sistem kot se lameritokrasi ki pou prime. Avek le Reform Party e Roshi Baden kom Premie Minis, ou kapav sir ki tou zanfan morisien pou gagn zot sans e plas ki zot merite, ke se swa pou gagn enn travay, pou lans so prop biznes, pou gagn enn lakaz desan. Se pa enn rev ki nou pe vinn vann avek ou. Se nou vizion pou enn pei pli zis, pli inklizif e pli prosper. Pou reisi fer sa, nou bizin ou soutien, parski san ou, nou pa pou kapav fer sa nouvo Lil Moris la. Pou la sirkonskripsion nimero 12, nou ena trwa zenn tre dinamik osi, de ansegnan, Arvin Maton, ki ena plis de 24 an dexperyans dan domenn de lansegnman, Li finn profeser dan Mahebourg, li'nn res dan Mahebourg, li'nn travay laba, li konn boukou zelev, li abitie donn leson, li abitie ed boukou bann zanfan ki dan bann fami vilnerab osi par donn zot leson gratwi. Nou Reform 40, se enn nouvo sistem ledikasion kot nou pou fer lexame de grad 9 vinn opsionel. E tou zanfan pou ena so sans pou pas so lexame. Zanfan ki doue dan spor, lamizik e art pou espesialize dan seki zot fer bien. Anplis, pou ena entrepreneur track pou bann ki anvi aprann enn metie pou fer zot prop biznes. Mo enn profeser e osi enn paran. Pli gran kiksoz ki enn paran demande, se fer so zanfan reisir dan lavi. Mo osi rapel bann abitan de nimero 12 ki ena boukou proze pou Mahebourg. Relans sekter de lapes konpletman, relans sekter touristik par Festival de la Mer e osi fer night market dan Mahebourg. Tousala posib si zot konn fer le bon swa ki bizin pou met Roshi Bhadain kouma nou Premie Minis. Mersi. Li epole de Kunal Osenia, ki vis-prezidan du konsey de distrik de Grand Port, abitan de Plaine Magnien. Kunal, li osi profeser an matematik. Antan ki enn zenn e ki travay avek bann kolezien, mo bi se ed lazenes morisien avek enn bon sistem de spor e lwazir pou konbat bann fleo sosial. Nou bann sportif, zot bien neglize par rapor o soutien finansie e osi ankadreman, me avek nou Reform 58, Corporate Sports and Recreational Contribution, nou pou kapav ed bann asosiasion sportiv organiz zot bann aktivite e osi finans bann atlet pou zot kapav partisip dan boukou plis konpetision, pou zot kapav amelior zot prop performans e fer lafierte nasional. Sirkonskripsion nimero 12 ena boukou atlet e zot mank fasilite e osi ankadreman. Alor mwa, mo pou asire ki sa bann zenn la kapav progrese dan zot domenn sportif e akademik. Nou, nou krwar dan zot, zot osi krwar dan nou pou nou kapav redres nou pei. Mersi. Trwaziem, se enn tre zenn, Grégory Virahsawmy, ki li, dan le domenn sportif, li finn travay aletranze, li finn travay a Moris osi, e li enn edikater sportif. Mo ena enn rev pou mo pei. Enn pei kot fer bon viv, kot tou kominote viv ansam dan lerespe de lot. Enn pei kot ena lazistis, enn pep vibran ki respir lazwa de viv e sirtou ki dir, "Mo fier, mo enn Morisien." Mo swete ki nou pei vinn enn vre later mama pou nou bann zenn e ki zot pa resanti le bezwin al ayer pou fer zot lavenir. Vwala larezon de mo angazman avek le Reform Party e Roshi Bhadain. Se sel lider ki pe reprezant li kom Premie Minis avek enn vizion pou so pei, enn program deza bien etabli, le 80 reform. Seki mo kapav dir zot, nou pou travay pou enn Mahebourg meyer, kot pou ena boukou aktivite notik, sportif ek rekreasionel pou tou dimoun. Parski Mahebourg, se lamem ki listwar nou pei inn koumanse, e se enn vilaz ki atir boukou touris. Sirtou, li posed parmi enn de bann meyer lagon de Losean Indien. E zordi, mo anvi dir, zenes, revey twa e pran to destin an me. Avek le Reform Party, nou rekonstrir nou pei. Pou la sirkonskripsion nimero 13, nou ena Irshad Ramjan, abitan de Camp Diable, e li ena so prop konpagni. Irshad anplway apepre 35 dimoun. Ser konpatriot, mo angaz mwa pou travay pou le bien-être des Mauriciens e pou la sirkonskripsion nimero 13. Nou pou promouvwar enn lavi konfortab e avek mwin de traka, e sa pou koumanse par reform 34. Eliminn TVA lor petrol e diezel pou 2 an. Sa pou permet bann biznes retrouv zot profitabilite e osi anplway plis de bann zenn. An parlan de zenn, nou pou aret sa sistem abizif lor sertifika moralite pou bann ofans miner ki penaliz bann zenn pandan 10 an, sirtou dan bann moman aktiel kot nou pe bizin travay. Avek reform 68, fini ar problem delo. Bondie beni nou ar lapli, me nou pa gagn delo dan robine lakaz. E osi, kouma zot kone, teknolozi pe avanse, me nou sistem drin, li touzour lepok angle. Fer nou konfians e donn nou enn sans pou montre nou kapasite e dres sa sistem la. Pou la sirkonskripsion nimero 14, premierman, nou ena nou kamarad Anand Nunkoo, ki abit la sirkonskripsion. Anand konn politik tre bien, li finn tre aktif avek le Parti Travayis pandan boukou dane dan la sirkonskripsion nimero 14, finn et campaign manager pou zot. Anand, detanter de enn LLB, li finn profeser, ansegnan dan larezion pandan boukou letan, e osi li finn travay kom chairman de Beach Authority. E Anand Nunkoo, osi dan domenn de lanvironnman, li ena so prop ONG, kot li asiste boukou bann zenn sur le kote ekolozik. Kamarad, pou premie fwa dan listwar politik Moris, ou pe gagn enn trwaziem swa. Alor, ou bizin kone ki swa ou pou fer. Pou mwa, le dosie de lanvironnman, li bien inportan. Sirtou kan ou pe fer bradri avek nou mama later e ki pe fini tou nou bann resours. Mo finn rezwenn Reform Party pou donn ou enn koudmin pou met enn lord dan sa dezord la. Akoz sa mo dir ou, ou bizin kone ki swa bizin fer. Donn Reform Party, avek Roshi Bhadain kom Premie Minis, lasans vinn dres nou pei. Li pou asiste de Michel Dautriche d'Altermann, ki inn koumans so karyer avek Air Mauritius. Li finn answit antam enn karyer de coach sportif e de coach de vi. Li tre, tre aktif dan larezion de Rivière Noire, de Flic en Flac, Tamarin e osi Albion. Nou bizin rekonet ki vre problem nou sosiete zordi, se le mank de bann valer imenn. Dimoun nepli ena pasians, nepli ena respe pou lezot e nepli ena manier koze. Le National Service to Mauritius, ki le Reform Party pou amene, li pou reponn a sa bann problem la. Se enn mwayin inkilke bann valer e disiplinn a nou bann zenn. Zot pou kapav reinspir konfians a bann anplwayer. Dayer, se enn gro problem dan sirkonskripsion nimero 14, bann zenn telman lese a zotmem ki zot fini par tom dan tou kalite fleo. Avek le Reform Party, nou pran langazman pou travay pou redonn konfians ek lespwar a nou popilasion atraver laformasion de nou bann zenn o valer imenn. Sel mwayin pou ki le respe de lot e de so diferans ek so partikilarite prone. Seki pou amenn osi lape e lasekirite. Sirtou sekirite ki nou bien bizin dan nimero 14 avek le tourism an ze. Mo demann zot, fer nou konfians pou redres nou pei. Trwaziem kandida, se Siwaji Love, pou lezintim, Koukaram. Love, se enn Chartered Quantity Surveyor avek plis de 25 an dexperyans. 56 an finn pase, meritokrasi, egalite, napa finn ena dan nou pei. Touletan nou finn swazir dimoun par zot ras, par zot relizion, par zot kouler lapo, zot kas ek zot afiliasion politik. Se akoz sa zordi nou pei pe al dan laderout. Nou bann institision pe fel parski nou pa finn swazir konpetans. Accountability zero pandan 56 an. Sa vedir, kan ou enn politisien, tou e permi. Zero sanksion, ou kapav fer seki ou anvi, kan ou anvi. Nou bann zenes pe mor ar ladrog ek enn ta pe kit pei pe ale. Inn ariv ler pou nou sanz sa avan ki li tro tar. Nou mem pe dir ou avek nou Reform 8 ki ou pa leve lematin, ou pou deside se pa mo vwazin, se pa mo kamarad, se pa mo fami ki pou vinn prezidan de nou repiblik. Nou, nou pe dir ou, nou pou ena enn eleksion pou sa pos la. Si ou get nou Reform 43, nou ena mem enn komite indepandan ki pou swazir tou bann pos inportan dan nou pei. Se koumsa ki nou pou amenn transparans, meritokrasi e konpetans dan nou bann institision e dan nou pei. Mo bann frer, ser, nou pa'nn vinn la pou vinn zwe ar ou, ou badinn avek ou. Nou'nn vinn la pou nou pei. Se akoz sa ki nou pe dimann ou, donn nou nou sans e donn nou ou benediksion. Alor, nou trwa kandida pou la sirkonskripsion nimero 14, Anand Nunkoo, Michel Dautriche d'Altermann e Love Koukaram. Dan la sirkonskripsion nimero 15, nou ena trwa madam ki pou kandidat pou le Reform Party. Premierman, nou ena Dokter Chitra Jhugroo, ki ena so kabine danter a Bonne Terre, dantis de profesion. Chitra pe ed boukou dimoun dan la sirkonskripsion deza, e li'nn fek join Reform Party, li pou enn de bann kandida dan la sirkonskripsion nimero 15. Reform Party pe amenn bann sanzman ki pou fer nou pei progrese ek ed nou bann zenn fer enn pa an avans dan zot lavi. Kreasion de 50 job centres dan vilaz e lavil pou ed nou gagn travay profesionelman baz lor sistem grading. Bizin aret al tal lame al get minis pou gagn travay. Bann zenn mwin de 35 an pa pou pey loan registration fee lor housing loan ziska 5 milion. De nos jours, nou bann zenn zot responsab. Zot le enn lavi sinp e modern. Reform Party pe ed zot pou konstrir zot fami. Fer nou konfians, zot pa pou perdi. Deziem, nou ena Lakshmi Hurry, ki finn dan Reform Party depi boukou dane. Lakshmi enn madam antreprener, li ena so prop konpagni, li anplway plizier dimoun, e li enn abitan de La Caverne. Mo enn fam antreprener depi plis ki 25 an. E mo sagrin kan mo trouv ki kalite dominer pe fer ar bann PME. Pe touy lantreprenarya. Sel parti ki pou kapav tir nou dan sa sitiasion la, se le Reform Party. Avek Roshi Bhadain kom Premie Minis, sel lekip ki pe vinn aret tou sistem linzistis, dominer, zwiser. Enn sistem pouri ki pe fer tou nou bann zenes kit pei ale. Anplis, avek lavi ki pe vinn ser de plizanpli, ena pa pe kapav zwenn le de bout. Lerla ou trouv ena pe tom dan ladrog, ena pe swiside, ena pe bate, touye. Pa finn ariv ler pou met lord dan sa dezord la? Se avek ou soutien ki nou pou kapav al sov sa pei la e amenn enn nouvo Lil Moris. Ou destin dan ou lame. E trwaziem, nou ena Ousna Karimbokos Kolil, ki coach an mental health. Li akonpagn boukou bann madam ki ena bann problem, ki an detres, e li osi travay boukou dan le devlopman de la petite enfance, notaman an se ki konsern lakonpagnman de bann zanfan ki ena bann difikilte daprantisaz. Kouma zot kone, pandan peryod Covid, finn ena boukou dominer ar lepep, alor ki dimoun ti pe soufer. Bann ki ti pe bizin travay pou lasante ek sekirite lapopilasion ti pe plis interese pou ranpli zot pos, fer biznes lor maler lepep e donn bout tou bann ti kopin. Erezman, finn gagn bann vaksin ek tretman e lasitiasion finn ameliore. Dimoun finn kapav retrouv zot bann liberte. Me enn laspe bien inportan ki finn totalman neglize par bann inkonpetan ki alatet de nou pei, se laspe sikolozik. Lasante mantal de lapopilasion apre enn sok parey. Dan Reform Party, zisteman, nou konsian ki lasante mantal de bann dimoun li tre, tre inportan pou bienet enn sosiete. Se pou sa ki nou pe vinn avek enn Mental Health Act pou fasilit akse a bann akonpagnman sikolozik, ke se swa alekol ou dan travay. Dayer, avek enn sistem ledikasion depase ki kraz nou bann zanfan avek presion ek stres konpetision, finn ariv ler pou efase e refer. Bizin enn sistem kot bienet ek devlopman nou bann zanfan li pli inportan ki aprann par ker pou pas lexame. Bizin enn sistem ki reinkilke bann valer a nou bann zenn. Bizin enn sistem ki prodwir bann adilt de demin ki responsab, ki konn reflesi e ki sirtou ena respe pou lezot malgre zot diferans. Tousala, li deza dan nou bann reform e se zis le Reform Party avek enn Premie Minis kouma Roshi Bhadain ki pou vinn fer sa pou ou. Fer nou konfians pou ki ansam nou amenn sa nouvo Lil Moris la. Dan la sirkonskripsion nimero 16, nou pou ena nou kamarad Kailash Trilochun, avoka de profesion, ki'nn fer plizier ka devan Lakour Siprem a Moris e osi devan le Konsey Prive an Angleter. Kailash pa bizin prezant li, dimoun kone deza, li pe travay daraspie dan la sirkonskripsion nimero 16. Azordi, nou dan enn sitiasion dan Moris kot okenn dimoun ki rezonab ek sinser kapav dir ki Moris dan bien, Morisien pe viv bien. Mo pa pe vinn fer demagozi, pou mwa, li kler. Nou'nn ariv enn tournan dan listwar de Lil Moris. Sa tournan la apel nou a nou konsians. Nou konsians pou fer enn swa. Swa la, li sinp. Enn kote, ena bann dimoun ki panse Lil Moris apartenir a zot, se zot propriete, e lot kote, ena enn group dimoun ki panse Lil Moris pou tou dimoun. Indepandaman de kouma ou apele, de ki ras ou ete, ki kiltir ou swiv, kouma ou priye, Lil Moris pou nou tou. Donn mwa enn rezon kifer pa bizin vot Reform Party, kifer pa bizin permet sa group dimoun ki sinser la, ki inn pran ladesizion pou vinn servir lepep, donn zot enn lokazion. Pa rat sa randevou la avek listwar. Fer sa bann dimoun ki krwar ki Moris zot propriete, fer zot konpran ki ou ena lintelizans, ou ena konsians e ou fer ou swa ekitableman bien e ou permet nou servi ou. E li pou et asiste par Anna Shaheen Tourob, ki ena plis de 13 an dexperyans dan domenn finans e osi dan domenn tourism. Anna pe travay dan nimero 16 li osi, li abitan laba e li konn boukou dimoun dan sa rezion la. Avek Reform Party, avek so 80 reform, mo pe vinn met mo expertiz e mo lexperyans o servis de lanasion, sirtou an se ki konsern lasante mantal e osi lafleksibilite o travay avek lapromosion di work from home. Azordi, avek di rekil, mo pe realize ki mo pozision aport boukou plis an term de partaz e dexpertiz. Larezon pou lakel mo'nn ader Reform Party, se ki mo santi enn apartenans avek lezetik de se dernie. Set alignman pou permet mwa grandi, ranforsi mo ideolozi e kontigne inspir mwa pou vinn meyer dan seki mo'nn angaze a fer avek lisidite. Mo kandidatir pou permet mwa partisip o bon fonksionnman e di devlopman de not pei. Alor, trwaziem kandida, ce sera Eric Némorin, ki konn tre bien larezion e se enn exper an matier de gestion e li finn dan le domenn de la finans pandan plis de 30 an. Alor, Eric sera kandida ansam avek Kailash e Anna pou la sirkonskripsion nimero 16. Curepipe Midlands, la sirkonskripsion nimero 17, nou ena trwa profesionel, Misie Denis Lamy, ki finn fer enn long karyer de plis de 30 an dan sekter banker e ki konn tre bien Curepipe e lezalantour. Mo pe vinn devan zot azordi kouma enn sitwayin ki finn swazir pou angaz li pou amenn enn nouvo Lil Moris, e non pa kouma enn politisien kouyoner profesionel. Ou kapav kont lor mwa pou ed Roshi Bhadain kouma ou prosin Premie Minis pou reamenn disiplinn, konpetans, meritokrasi ek onette dan sa sistem ki'nn fini pouri la. Kot ou gete zordi, ena gaspiyaz, magouyaz ek piyaz. Bann dimoun pe anrisi lor ou ledo e pe nek kouyonn ou avek enn ti allowance par isi ek enn ti allowance par la. Nou, nou pe vinn met enn lord dan tousala avek bann lanket lor unexplained wealth. Bann minis e depite ki finn kokin pou bizin vinn rann kont lepep. Avek nou lekip Reform Party, nou pou amenn progre ek prosperite pou tou dimoun. A mo bann fitir mandan dan la sirkonskripsion nimero 17, Curepipe Midlands, zot kone dan ki leta nou lavil de Curepipe ek so bann kartie avwazinan ete. Apel nou lavil limier, non? Me nou tou kone ki lalimier la inn fini tegn depi bien lontan. Ena enn mari lord bizin mete. Pou termine, mo adres mwa a lamas silansiez. Pe inport kisannla ou ete, Reform Party pe vinn donn ou lasans ki zame okenn gouvernman depi 56 an inn donn ou. Nou ena osi nou kamarad Stéphane Louis, ki enn zenn ki travay dan domenn informatik, li travay pou enn konpagni prive. Nou bizin sanzman dan nou pei. Nou bizin fer ansort ki tou dimoun resi gagn kwin pou zot ek zot fami. Se akoz sa ki nou pe met anplas dispozision bann lakaz, tir loan registration fees e gras a sa, dimoun pou kapav atenn zot objektif san andet zot avi. Nou pou al osi met anplas enn proze ki apel Angel Investors pou fasilit kreasion biznes dan nou pei. Azordi, nou pe rod enn lavenir meyer e li koumans par enn nouvo sistem. E nou ena nou kamarad Pritam Siuchen, ki ena plis de 20 an dexperyans dan sekter otelie, e li ti pe travay dan kote HR, li ena boukou de talan relasionel pou zer bann resours imenn. Entertainment Island, Reform 70. Ou kone konbien artis mizisien ki fer teat pena plas pou zot? Sa reform la pou permet zot partaz zot talan o nivo nasional e internasional. Nou kone ki soufrans pe pase dan sa pei la. Travay azordi, pey pou yer. Mo redir li, travay azordi, pey pou yer. Konbien tan sa pou dire? Se le sel parti ki pou tir ou dan sa mizer la, se Reform Party. Mo swet ou enn bonn fet di travay e mersi mo bann konpatriot. Alor, Pritam Siuchen, Denis Lamy e Stéphane Louis, se trwa kandida Reform Party pou la sirkonskripsion nimero 17. Pou Belle Rose Quatre Bornes, la sirkonskripsion nimero 18, ki mo konn bien, nou pou ena premierman Kirti Ramdin, enn sef dantrepriz dan domenn informatik. Lavil de fler inn vinn enn vil de beton, kot metro inn tir lasiet manze depi boukou dimoun. Problem sirkilasion, problem parking, problem inondasion, kot zame inn trouve dan Quatre Bornes. Okenn rapor fezabilite pa finn fer pou ou. An 2017, Reform Party ti fini prevwar bann problem metro ek so linpak ki pou ena ek sa devlopman non reflesi la. Mem sa, zot inn kontigne vot pou bann tradisionel. Ala rezilta ki ou'nn gagne. Sa fwa la osi, nou pe tir lafime dan ou lizie pou dir ou pran kont ou lavenir, lakoz nou pe deza al aladeriv. Si ou anvi enn sanzman, se ou ki ena sa pouvwar la pou pran sa bon desizion pou nou 80 reform ki pou amenn prosperite, reamenn bann valer ek prinsip dan nou pei. Nouvo parti, nouvo alternatif, nouvo Lil Moris, anou met enn reform. Deziem, nou ena Miraj Virahsawmy, ki abitan de nimero 18 osi, ki tou dimoun kone dan larezion de Belle Rose. Se enn sportif, li partisip dan plizier evennman e plizier rekor ki ena, bizin dir, e li ed boukou dimoun dan larezion de Belle Rose, kot li abite laba. Avek vielisman popilasion Moris, li vinn extrememan inportan met an plas enn nouvo sistem pou lavenir zenes. Aprezan, finansman lexeksion boukou organizasion zenes dan lame gouvernman avek tou so bann magouy. Antretan, boukou zenes pe kit pei pe ale. Reform Party pe amenn so kontribision pou enn nouvo Lil Moris. Nou, dan Reform Party, nou pe propoz enn kontribision di sekter prive e an retour, zot pou exante lor tax. Avek Roshi Bhadain kom Premie Minis, nou pou relans foutbol ek nou pou redres Champ de Mars. Mersi. Trwazieman, nou ena Paul Lemiere, ki enn ex-konseye de minisipalite de Beau Bassin-Rose Hill. Paul ti deza an politik, li res aletranze, li revinn a Moris, e Paul, se sera enn de nou bann kandida dan la sirkonskripsion nimero 18, ansam avek Kirti Ramdin e Miraj Virahsawmy. Pou Stanley Rose Hill, la sirkonskripsion nimero 19, nou ena trwa dimoun ki tre aktif dan sa sirkonskripsion la. Premierman, enn madam, Monica Padarath, ki travay avek bann ONG e li ed boukou bann dimoun ki viktim de diskriminasion, bann dimoun ki tre vilnerab dan lasosiete. Mo karyer dan ledikasion, lasante ek domenn sosial inn permet mwa trouv difikilte ki bann dimoun fer fas dan Moris. Ariv omilie dimwa, mem dimoun ki travay, li pena kas dan so pos. E laklas ouvriyer pe zis sirviv zordi. Bann zenn pe panse ki pena okenn fitir dan Moris. Partou li pe bizin pey tou kalite tax pou li avanse, e anplis kou lavi pa pe permet li rebondir. Reform Party, so program pe donn enn deziem sans a seki anvi repran so lavi an me. Par exanp, pou bann ofans miner, evit ki sertifika moralite anpes dimoun gagn enn travay. Revwar sistem MCIB ek loan registration fee pou sertin montan pou fasilit bann zenn gagn enn lakaz. Diminie income tax a 5% pou seki gagn 40 a 100 000 roupi net par mwa e eliminn diskriminasion atraver le Anti-Discrimination Bill, koumsa tou dimoun ena mem sans avanse dan lavi. Ou konfians e ou vot, li inportan pou ki Reform Party kapav reform sa pei la. Li epole par Stéphane Morimoutou, ki enn antreprener, e li ed boukou antreprener, sirtou dan lepok Covid, kan ti ena boukou problem. Li form enn platform ti travayer, tre souvan ou pou tann li lor radio. Li osi ena enn lot regroupman bann artizan ki ansam avek li. Sirkonskripsion nimero 19 kot mo reste, nou finn bien lese a noumem. Zordi, finn ler pou ki nou gagn bann depite ki vremem fer tann nou lavwa. Bann reprezantan ki konn nou realite, ki ena enn reel volonte pou travay pou lepei, me osi pou nou sirkonskripsion. Mwa, kouma enn zanfan landrwa, mo konn zot problem parski mo isi, mo viv li o kotidien. E kisannla mie ki enn dimoun ki viv seki ou pe viv pou al travay, pou amelior ou sitiasion ek amenn bann reform ki bizin? Zot nepli kapav pran nimero 19 pou depo fix. Lor nivo nasional, seki konn mwa kone ki depi dezane asterla, mo pe amenn enn konba pou bann self-employed ki finn touzour dan loubli di sistem avek tou bann gouvernman ki finn ale vini. Avek Reform Party e le 80 reform, nou pe vinn revaloriz bann ti antreprener ek nou pou donn zot tou sipor ki bizin. Antan ki enn fervan defanser de bann ti travayer, mo pe gagn loportinite ansam avek Reform Party, avek Roshi Bhadain kom Premie Minis, pou amenn sa konba la lor nivo nasional. E leswa li kler pou nou. Ou bizin kone kot ou pou al met ou lakrwa. E ansam avek zot de, zot ena François Henry, ki osi bien koni sur lasenn artistik. François finn ena plis de 30 an de karyer dan domenn touristik. Mo la zordi dan enn elan pou sov nou patri. Mo enn dimoun ki kontan lapolitik, ki swiv lapolitik, parski mo enn patriot ki interese ar seki pe pase dan mo pei. E seki mo pe trouve zordi, leta kot nou ti zil ete bien dezesperan pou nou lavenir. Enn sel lekip ki pe vinn devan ou avek enn program konkre, redres nou pei e redonn Morisien anvi reste dan so pei, se le Reform Party. Antan ki artis osi, mo asosie mwa totalman a bann reform ki nou pe amene pou enn meyer promosion de lar e de lakiltir lokal. Enn domenn ki finn toultan neglize, ou pe trouve depi Covid kouma bann artis pe soufer. Pou fer enn spektak ou organiz enn konser finn vinn enn veritab parkour di konbatan. Ena fwa artis internasional fini rant Moris, lerla lotorite pe cancel konser. Se enn laont pou nou ti zil. Tousala bizin sanze. E tan ki pou ena bann dimoun inkonpetan alatet di pei, pa pou kapav sanz nanye. Nou pe vinn avek enn lide d'enn entertainment island e nou pou met tou fasilite a dispozision afin ki bann artis gagn bann platform apropriye pou exprim zot e ki lepiblik morisien osi gagn plis de lwazir. Mo osi ena a ker bann valer kot tou dimoun retrouv zot lor enn pie degalite e ki sak sitwayin kapav viv enn lavi desan dan nou pei. Mo konba finn touzour akse lor eradikasion lamizer, ledikasion pou tou dimoun ek osi drwa imin. Avek nou 80 reform, mo krwar fermeman ki nou kapav amenn enn nouvo Lil Moris. E pou la sirkonskripsion nimero 20, Beau Bassin Petite Rivière, nou pou ena, premierman, mo kolistier, Géraldine Geoffroy, ki finn ansien redaktris an sef de Radio One. Géraldine ki ou konn li, ou tann li, e se enn dimoun extraordiner, epatan, ki la pou ed boukou dimoun, e li pou donn mwa enn bon koudme dan sirkonskripsion nimero 20. Pandan plis ki 20 an dan lapres, mo finn asiste an direk a la deriv de nou sosiete ek disfonksionnman de tou nou sistem de gouvernans. Kan nou get nou parlman kouma pe fonksione zordi, se enn laont pou nou pei, pou nou demokrasi. Akoz samem, nou dir bizin met zot tou deor. Nou, nou pe vinn avek bann reform pou ki bann eli ki peye ar larzan lepep, zot fer travay ki bizin, kouma bizin. E si travay la pa fer, ou gagn drwa ranvway sa depite la. Samem ki nou apel the right to recall, ou ki ena pouvwar, ou ki deside. Nou pou fer tou pou ki bann depite merit sak roupi ki lepep pe pey zot. Parlman pou travay 10 mwa par an e de fwa lasemenn, e tou sa pou lamwatie lapey. Tou sa pou dir ou ki nou pa pe vinn rod bout, nou pa pe vinn zwir, nou pa pe vinn anrisi lor ou ledo. Nou pe vinn travay pou amenn enn nouvo Lil Moris, kot nepli ena dominer, kot tou dimoun gagn so sans. Nou pe vinn travay pou amenn prosperite pou lepep. Pena get figir, get kouler, get ras, nou 80 reform, li pronn lazistis, lameritokrasi e legalite de sans. Alor, mo demann zot, sirtou bann dimoun dan la sirkonskripsion nimero 20, fer nou konfians e soutenir nou dan sa mision la. Nou pe donn ou enn sans, met bann nouvo dimoun, bann zenn ki ankor ena lenerzi e ki determine pou al fer travay la kouma bizin dan parlman. Ansam avek le Reform Party, nou ekrir enn nouvo sapit nou listwar. Nou deboute pou nou pei, vous zot. Nou al fer sa nouvo Lil Moris la, kot ena progre ek prosperite pou tou dimoun. Nou pou ena osi mo kolistier Riyad Subrathie, li finn dan komite di prezidan Al Gore sur l'environnement, li ena a ker boukou de proze dan kote ekolozi, li enn pilot de formasion, malgre ki li pa'nn resi et anplwaye par Air Mauritius, li koumans so prop biznes, li vinn enn antreprener, li ena preske wit laser dan Moris. Li pa posib ki nou bann zenes pa oule retourn Moris apre zot letid parski zot pa krwar dan la meritokrasi di sistem aktiel. Nou Independent Appointments Committee, se enn reform ki pou donn loportinite o Morisien pou pran bann pos de responsabilite dan nou bann institision. Se enn premier dan listwar de Moris. Mo langazman li osi pou la sirkonskripsion nimero 20, kot mo abite. Nou landrwa finn prive de plizier devlopman, par exanp, get leta nou semin. E anplis, ena enn trafik permanan dan nou lavil. Li bien inportan pou konpran ki nou 80 reform pou amenn bann sanzman pou amelior lavi de tou bann Morisien. Nou pe prezant nou kom enn trwaziem fors avek Roshi Bhadain kom sel kandida kredib o pos de Premie Minis. Aster, se ou responsabilite pou fer le bon swa pou amenn enn nouvo Lil Moris. Kouma nou dir, se ou lavi, ou destin, ou swa. Mes chers compatriotes, bann reform ki nou pe propoz ou, se bann mezir bien reflesi. Depi plizier lane nou pe travay lor la pou resi amenn enn nouvo Lil Moris. Kot nou'nn arive aster la, pena get divan, pena get deryer, bizin pran desizion ki ena pou pran. Nou, nou pe donn ou enn swa. Zordi, kan nou vini, nou vinn montre ou ki nou pou fer pou ou, nou bann reform ki nou'nn propoze, e kan nou pe montre ou lekip ki nou pe met an plas pou ou, se parski nou anvi donn ou enn swa. Ou kone, tro lontan inn anbet lepep, tro lontan inn zet lafime dan lizie dimoun, tro lontan inn fer ou aval tou kalite koulev, tou kalite lalians, e zordi nou'nn ariv kot nou'nn arive. Si zordi ou pa pe kapav zwenn de bout, si ou pe trouv lavi ser, se parski bann desizion ki'nn mal pran. Nou'nn explike depi 4 an, nou pe explik ou dan bann video, nou pe explik ou dan bann konferans de pres, lor radio, kouma, kan zot devaliz Labank Santral, tir rezerv seki ena, roupi pou depresie e ou pey tou zafer pli ser dan laboutik. Dimoun pa ti pe konpran sa lepok la, aster dimoun la inn konpran. Parey kouma kan nou ti explik ou ki pou arive dan lavil Quatre Bornes. Dimoun pa ti pe konpran sa lepok la, mem kan zot inn vote, zot inn mal vote. Me zordi, zot kone ki lavil Quatre Bornes vini, seki nou ti pe dir ti ena rezon. Mem soz pou telman dot aspe ki nou vinn explik ou, lor zafer CSG, lor zafer landetman, det piblik, lor boukou zafer ki nou vinn dir ou, domenn ledikasion, domenn lasante. E la kot nou arive, nou obligatwarman bizin kapav pran enn desizion pou vot enn nouvo lekip, arete ek Navin, arete ek Pravin. Ou pa kapav, kan ou pa kontan Jugnauth, ou dir remet Ramgoolam, e malgre ki ou pa ti kontan Ramgoolam la, ou ti tir li, pou remet Jugnauth avan, aster repas dan mem sik. Lemond pe evolie. Kan nou get Moris so pozisionnman zordi, kot nou pou ete dan 5 an, kot nou pou ete dan 10 an, si nou al mal vote, mal swazir sa fwa la, be so konsekans pou extrememan grav. Mo pran lokazion zordi pou dir ou sertin de nou bann reform ki ou bizin kone. Ou get sa parlman la, ou get sa loudspeaker la, ou gete kouma Jugnauth inn servi sa, kouma dir li fer sa vinn lakaz mama, ki zordi parlman se pa le temple de la démocratie, se enn baz kot li opere avek so loudspeaker ki kapav fer seki li anvi, zot kontrol tou, an term kan pe vot enn lalwa, kan pe pas enn mosion, kan pe poz kestion, seki anvi reponn, reponn, seki pa reponn, pa reponn, seki anvi fou deor, fou deor. Bon, lopozision la isi, parfwa ena bann dimoun dan sa lopozision la ki aste bann lager. Ou trouve, par exanp, kan pe met Bérenger deor, toultan ou trouv Rajesh Bhagwan rantre par deryer pou dir kiksoz, apre li isi, li gagn met deor. Mo krwar inn pas pli boukou letan andeor parlman ki dan parlman pandan sa 5 dernie lane la, me inn pran kas la, selman kas lepep la inn pran. Alor, tousala zordi pe montre ou enn disfonksionnman. Kan nou get seki bizin fer, nou dir ou sink zafer. Premie zafer, met enn lord dan dezord la. Nou obligatwarman bizin met enn lord dan dezord la. Tou dimoun, zanfan depi grandada dan Moris pou dir ou bizin met enn lord dan dezord la. Nou oblize arete ek sa sistem fer domine ar lepep la. E mo pou koz ar ou lor de trwa bann reform ki nou pou amene lor la. Kan nou dir donn sakenn so sans, obligatwarman bizin enn oportinite pou tou dimoun. Bizin donn sakenn so sans. Kan nou pe dir koumsa ki nou oblize enn nouvo sistem pou lavenir zenes, kouma li gagn lakaz, kouma li gagn travay, kouma li mont so biznes, kouma nou fer li res dan pei la, pa kite ale, kouma nou fer li pa tom dan fleo ladrog, nou oblize met enn nouvo sistem pou lavenir zenes. E apre, kouma nou amenn prosperite pou lepep, bann nouvo lespri, lide ki nou bizin met an plas, proze pou kapav fer pei la devlope, amenn prosperite, parey kouma ti ena dan lezane 90, kan Moris ti lor enn staz de full employment ek tou dimoun ti pe viv bien. Kot ou ale dan Moris, ti ena enn sourir lor lalev dimoun. Zordi, ou nepli trouv sa. Zordi, kot ou ale, se stres, anksiete, depresion. Dimoun la, kouma dir, li pe trouv li dan lamizer, dan soufrans. Me nou bizin sanz sa. Nou obligatwarman bizin sanz sa, sa fwa la, kan al vote. Alor, nou koumans avek nou bann reform, kan ou koz lord dan dezord la, premie, se parlman. Nou dir sa parlman la bizin travay de fwa par semenn. Nou pa kapav ki parlman la pe travay enn fwa par semenn e li bizin travay pandan 10 mwa. Zot gagn tro boukou konze. 3 mwa la an konze, revini, apre enn ti moman, 3 mwa la an konze, selman pe bez kas mem bi ale, pe bez kas lepep. Dezieman, nou dir ou kouma sa Speaker Lasanble la, li bizin apolitik. Pa kapav enn parti vinn o pouvwar, li pran so dimoun, li met laba, apre tou zafer vinn bias dan Lasanble la. Nou pou sanz sa sistem la e nou pe pran langazman ki prosin Speaker pou enn ex-ziz de Lakour Siprem, enn ex-mazistra, enn ex-o fonksioner, oubien enn manm bien vi di sekter prive, me pa enn dimoun ki dan enn parti politik e ki li pe met so dimoun laba. Trwazieman, nou pou amann Standing Orders. Pa kapav enn minis pa reponn sipa komie kestion, Premie Minis pa reponn sipa komie kestion. Alor nou pou met li dan lalwa ki dan enn dele enn mwa, kestion ki pa'nn reponn verbalman, bizin reponn an ekri dan sa dele de enn mwa la. Nou osi dir ki, an se ki konsern disiplinn dan parlman, avek sa bazar ki sa inn vini, vinn enn sirk. Zot mem zot dir, enn sirk ki sa inn vini. Me tou sa bann depite, minis ki pe order out plis ki trwa fwa par an la, be zot pa pou gagn peye pandan zot period de sispansion. Parski si ou pe provoke e ou pe fer, mo kone Speaker la, enn dimoun tre inzis, me fode pa ki kan ou trouv pe met enn dimoun deor, lot la la vini, li kriye par expre pou ki fou li isi deor, parski li ena anvi zis bez kas lepep, res lakaz, pa vinn travay. E li pa pe kapav marse mem kan li sorti ale. Bon, mintnan nou get an term select committee ki nou pou mete dan parlman. Tou seki zot pe koz ar ou lor finansman parti politik. Bizin met lalwa serye, pa sa bann lalwa bankal ki zot pe rod amene la, ke se swa lor electoral reform osi, avek tou problem ki nou pei inn gagne. Get sa bann boundaries la, enn kou kouma pe desid lor la. Get zordi nou ankor dan enn sistem kot pe get kominal, kot pe koz 4 a 14, pe koz lavil, lakanpagn. Enn ti lil koumsa, ou kapav diviz li bout par bout koumsa. Me kouma tou dimoun pou viv ansam an armoni? Alor nou pou amenn enn nouvo sistem kot pou met enn select committee, sink lopozision avek sink gouvernman, e pou donn zot enn dele, 6 mwa. Sa komite la oblize travay, sa 10 dimoun la, pou finaliz sa de lalwa la, e pou fer li kot lopozision e gouvernman tom dakor ansam. Ki vedir ki pa o moman de vot ki ou pou al trouve lalwa la pa pou pase. Pou travay ansam pou resi fer li. Nou'nn dir nou pou met the right to recall. Kan enn depite fane, fode ki lepep kapav rapel li a lord. Pa nek ou pou trouv depite pe kokin, pe fer tou kalite zafer, minis parey. E lerla, dir ou non, be pou al lakour, be lakour pou al 5 an, 10 an. Antan ki avoka, mwa, mo kapav dir ou enn ka lakour, komie letan li pran, plis ti fer lapel, e kan fer lapel, kapav refer lapel, be zame zafer la pou fini. Be dimoun la res dan parlman. Be kouma enn dimoun ki lepep pe trouve moralman, li pa gagn drwa reprezant li, li pe kontign asiz dan parlman parski lakour pankor deside, parski kes la bizin al lor lapel, re al lor lapel ankor. Alors, nou pe met right to recall, ki nou donn lepep pouvwar, ki enn depite ki fane, lepep kapav rapel sa depite la. Sa bann lalwa la existe dan Langleter, the Recall of MPs Act, the Right to Recall Act, ena sa. Nou'nn dir nou pou fer enn referandom a mi manda. Kone, pa kapav 5 an, enn dimoun asize, li grate, santi li pa fer nanye, selman li res laba mem, li gagn kas lepep. A mi manda, 2 an edmi, pou bizin fer enn referandom, pou gete ki depite pe travay, kisannla pa pe travay. Ki li lopozision, ki li gouvernman, toulede. E pou enn sistem, li pou gagn kart zonn ar lepep, avan li gagn kart rouz kan eleksion la vini. Nou pou met osi enn nouvo sistem kot prezidan nou pei bizin et swazi par lepep. Ou kone la, sa sistem la, prezidan, premie minis ki nom prezidan, apre kan prezidan asiz laba, li, li nom premie minis. Dan enn sertenn fason, li koumsa. Me bizin sanze sa. Prezidan bizin eli par lepep. Parey kouma kan nou pe fer eleksion, kan ou pe swazir ki parti pou o pouvwar, kisannla pou premie minis enn pei, parski ena mazorite depite dan Lasanble, me an mem tan, Komision Elektoral kapav osi, lor mem biltin, donn enn swa pou enn dimoun vote, li swazir prezidan de la Repiblik. Alor, sa se enn bann reform fondamantal. Limit manda premie minis, nou premie ki'nn dir sa. Konbien kopie nou apre? Ankor pe kopie. Nou premie ki'nn dir de term konsekitif. E nou'nn dir ki le nomb de minis dan Konsey de Minis, Reform Party o gouvernman, se 20 minis, pa 24 minis ki pou ena. Parski li pou save kas an term advisor, an term per diem, an term tou bann fasilite. Le nomb de minister, se parey, me le nomb de minis pou redwir a 20. Pli inportan ki tou, rediksion saler depite, minis par lamwatie. Parski si ou pe travay pou lepep, ou bizin aksepte ki ou rant dan politik pou servi lepep e ki ou pe travay pou sa kas la. Dayer, nou tou dan Reform Party, nou bann profesionel. Nou kapav travay andeor pou nou gagn nou lavi. Nou pa pe al fer politik parski nou pe anvi gagn kas kontribiab. Nou pa bann zwiser. E nou dakor pou travay pou 50 poursan saler ki sa bann la pe gagne aster la. Me ena dimoun inn vinn dir mwa, ou kone, be lerla, ou kone, tansion ou pey tigit kas, dimoun pou al kokin. Me si ou trouve enn dimoun pou al kokin, li pena integrite, ou pa vot li. Parski nou, seki nou pe mete, nou met dimoun integ, nou pou vote. E seki dakor pou travay pou 50 poursan sa saler ki bann la pe gagne la. Nou pou redwir la, depite ek minis zot lape par lamwatie. Osi pansion, ex-minis, ex-depite. Ou kone ena prezidan larepiblik kan pe vwayaze aster la dan first class, so bodyguard pe vwayaz ar li dan first class. Ou kone ena pe gagn lakaz dan Quatre Bornes, ena enn la, li pe lwe lakaz la ek enn depite tou. Pli tar va dir so non. Depi konbien lane zot res gagn bann benefis la ziska zot dernie zour zot ferm lizie, me lepep pa kapav kontigne peye otan. Ena boukou zafer ki pe bizin revwar ladan. Abolision loto avi ek VIPSU pou bann ex-premie minis, ex-prezidan, ex-vis-prezidan. E sa pos vis-prezidan la mem, se enn vaz-a-fler initil sa. Nou pou aboli li, nou. Parski kouma nou kone, prezidan de larepiblik, li ava eli par lepep. E si ena enn interima, parski prezidan pa dan pei ouswa li vwayaze, be se le sef ziz ki kapav fer sa interima la ziska ki li vini. An term eliminasion gaspiyaz, tou gouvernman vini nek for mem parey tatik li. Mo krwar inn depas plis ki 140 ena la, an term bann state-owned enterprise. Be nou pou eliminn enn ta ladan pou merge. Par exanp, CWA, Irrigation Authority, Wastewater Authority, kapav vinn enn sel sa Water Authority. Kan ou get HRDC, MQA, sipa ki bann lezot organizasion ena, be zot kapav merge pou vinn enn sel sa. Ou pa bizin ena diferan sistem procurement, ou pa bizin ena diferan board, ou bizin donn loto duty free partou. Ou nek pe gaspiy, gaspiy ale. Alor nou pe integre 20 bann SOEs ek bann paraetatik pou amenn plis kas dan lakes gouvernman. Aret kokin ek gaspiyaz, nou pou introdwir enn sistem centralized procurement. Pa kapav sak minister, sak paraetatik, li deside kot pou aste latab, sez, computer, tou sa. Centralized, gouvernman, so sistem aste, li pou santralize, enn sel plas pou gagn meyer deal, economies of scale, kouma nou dir. Lor tou, lor latab, sez, IT equipment, stationery, boukou gaspiyaz ena. E se kas lepep sa. Dimoun pe bizin soufer pou met sa kas la dan lakes gouvernman. Anmemtan, nou dir bann kontra piblik pou evalie e pou alwe an piblik. Tou sa bann gro kontra la. Arete sa sistem dopasite ki nek protez kopin, kopinn la. Zero kloz konfidansialite dan bann kontra piblik, sof pou bann zafer de sekirite nasional, parski sertenn zafer nou bizin dakor ki li tous lasekirite nasional, me kot kapav, zero kloz konfidansialite, parski bizin amenn transparans. Nou dir nou pou reintrodwir sa plafon det piblik la. Ou kone Jugnauth inn dir sa kifer, pou li kapav andet pei la kouma li anvi. Ou dir mwa ou pe fer pon, ou pe fer lari, ou pe fer tou sa la. Bien bon, nou kontan. Me selman, ar ki kas ou pe fer li? Be si ou nek pe pran det, ou pe res pran det, ou pe pran det, apre ou pou lev ou pake, ou pou ale, ouswa ou pou gagn gran koutpie, ou pou ale, be det la kisannla pou peye? Bizin ena responsabilite lor la. Enn papa dan lakaz pa kapav nek pran det, aste sokola pou zanfan. Be la osi parey, nou pou remet sa plafon det piblik la pou reamenn stabilite e ki ou pa gagn drwa depas enn sey de det pou devlopman enn pei. Ena lezot fason nou dir ki kapav fer bann proze. Build, operate, transfer. Design, finance, build, operate, transfer, pou ki apre, lerla gouvernman benefisie de sa devlopman la. Nou dir osi ki nou pou amenn enn Fiscal Responsibility Act. Enn minis finans pa kapav nek dibout laba, li vini, li koze, mo pou donn sa, mo pou donn sa, mo pou donn sa, koumadir pou so papa sa. Li pa kapav. Li bizin enn responsabilite fiskal. Parski kan ou pe donn enn kiksoz, fode ou kapav montre kot kas la sorti. Parski taler la mo ti vini pa dir ou koumsa, finalman, se zis travayer ki pe met kas dan lakes gouvernman e gouvernman pe pran, pe distribie, koumadir larzan so papa. Sa ki pe deroule la. E tou dimoun ki pe gagn kas la pe dir, mari mo gagn bout, mo mari kontan. Kan pe donn ou 1000 roupi dan bidze, se pa tou dimoun anba 50 000 roupi pe gagn 1000 roupi, ouswa tou personn aze pou gagn 1000 roupi. Poz ou lakestion, 1000 roupi la kot sorti? Parski mo dir ou taler la, konsomater ki peye, kontribiab ki peye. E mo dir ou, ena izaze de larout osi an term diesel, lesans. Si enn prodwi ki ti pe vann 100 roupi, ti ena 15 roupi TVA lor la, so pri monte, li vinn 200 roupi. Me pa bliye TVA la vinn 30 roupi. Ki vedir gouvernman, sak kou pri monte, li gagn kas anplis dan lakes li. Pli ou pas mizer, pli ou pey ser dan laboutik, pli pri la monte, pli li gagn kas. E li pran sa kas la mem, li met 1000 roupi dan ou pos. Apre, lerla dimoun dir kouma, be, ou kone mo'nn gagn kas, selman mo pe trouv mwa pli mizer. Be normal ou pou trouv ou pli mizer. Parski tou seki ou pe peye, TVA pe ogmante, li pe gagn kas kan pri monte, e li pe dir ou, mo pe redonn ou 1000 roupi ladan, me lot kote, komie inn tire la, li plis ki sa 1000 roupi par mwa la. Kan ou kalkil li lor ou komision ki ou pe aste, ou rasion ki ou pe tire. Bizin reflesi lor kouma bann zafer la pe arive, ou pou konpran li bien. Rezerv Labank Santral, nou pou met enn lalwa pou reprotez sa. Zot anlev tou bann paramet ki ti ena, pou zot kapav pran zot lame sal, met dan rezerv ki zenerasion de zenerasion kontribie pou amene pou nou pei, e zot fini rezerv la. E nou roupi inn depresie, nou tou kone ki'nn arive. Anplis de sa, nou pou met bann lanket lor unexplained wealth. Tou seki mo'nn explik ou dan zafer Kistnen, avek sa bann zafer Covid base cash, pack and blister, Bo Digital, AV Techno World, pran 300, 400 milion, nek donn ti kopin koumsa, emergency procurement, tousala pou ena rann kont ladan, sa pa pou fini koumsa sa. Avek enn gouvernman Reform Party e Roshi Bhadain kom Premie Minis. Lot zafer ki mo pou dir ou, se le Whistleblowers Act. Nou pou protez bann whistleblowers. Zot isi, kan enn dimoun pe vinn demontre dan frod, mol molnupiravir, tousala, ki zot fer? Al aret bann fonksioner dan Minister Lasante. Lika kolie pe fer lanket lor voler, pe fer lanket lor kisannla ki vinn montre kisannla voler. Sa ki pe deroule dan pei la. Me tousala pou arete parski nou met enn lalwa pou protez sa, e pa zis sa, nou met enn reward system. Si enn fonksioner oubien enn manm piblik inn resi montre ki Leta pe perdi kas parski dimoun pe kokin, be li pou gagn poursantaz sa kas la pou li kouma enn reward system. Access to information ou freedom of information, kouma abitie apel li, nou pou met sa nouvo lalwa la pou amenn transparans, pou ki sitwayin gagn drwa linformasion. Sitwayin bizin kapav partisip dan lademokrasi. Si dime inn pran 10 dimoun pou al travay dan mo pa kone kot sa, alon dir dan PSC, inn swazir pou met dan minister, enn minister. Me bizin dimoun ki pa gagn travay la, li kapav ekrir, demande, me lor ki baz, ki'nn arive, amenn transparans, les dimoun la gagn repons, access to information. Tou sa, se met lord dan dezord la. Mintnan, domine ar lepep, nou dir ou, nou pou aret sa sistem inzis, abizif de sarz provizwar. Nek aret dimoun pou enn wi, pou enn non, kan ou pa dakor ar li, ou fer aret li, bann manm lopozision gagn arete la, ek zot lalwa bankal FCC ki zot mete la, kan zot anvi, zot kapav louk Nani begne. Vedir louk Nani begne, pou kapav met enn zafer anba ou loto, pou gete kot ou ale, pou gete, pran lakaz ou vwazin, pou fer sirveyans dan ou lakour, tou kalite zafer zot mete. Lalwa lor obstruction of justice, dir ou vini, vinn montre enn mesaz WhatsApp, si ou pa montre li, pran ou met dan prizon, 20 milion roupi lamann, 5 an prizon, e bann lalwa barbarik ki okenn investiser pa pou rod vinn investir dan enn pei koumsa. Me pli inportan, okenn zenn pa pou anvi travay dan enn pei koumsa. Akoz sa, li pou rod al deor, li pa pou rod res isi avek sa kalite lalwa bankal la. Me nou, nou pe aboli sa lalwa FCC la pou revwar, tire, remet lot, e sa provizwar, sarz provizwar pou arete, aboli. Parey nou'nn dir lor sertifika moralite osi, tou bann zenes ki pa pe kapav gagn travay pou 10 an, nou pou aboli sa sistem sertifika moralite la, e nou pou met pou bann ofans miner, pa pou bann residivis ouswa bann pedofil, sa non. Stasion lapolis pou refer partou, renove, informatize, modernize. Parey kouma ete dan Singapour, dan Dubai, dan bann lezot pei. Promosion dan lapolis pou revwar, pa zis lavey eleksion, vini fer tou serzan vinn inspekter, tou inspekter vinn sef inspekter, ena pe vinn asistan siperintandan. Mo krwar pou met enn 50 komiser de polis tou la, sa kantite promosion pe done la. College of Policing, se enn lot zafer ki nou pou met an plas pou formasion bann polisie. Li bizin enn minimum SC, li bizin ena omwin 18 mwa ki li dan sa police college la pou li et forme, e li bizin fer local policing. Li bizin mars lor sime, community policing, kouma nou apele, omwin 6 mwa, e li bizin kapav et train par enn senior police officer. Parey nou dir, nou pou amann kod penal pou amenn bann ofans, nouvo ofans. Tou sa vie dimoun pe gagn maltrete, bate, voler rantre, ladrog sintetik dan zot lakaz, bizin revwar tou sa bann ofans la. Krim fizik, krim tortir, protez travayer. Sa zafer komite disipliner la. Ninport ki anplwayer nek vini, nek met enn komite disipliner, met enn sarz kont enn anplwaye, dir li, "Ok, ale, met twa deor, aster al debrouy twa, al lakour indistriel aster, 2 an, 3 an, al lager." Me kifer? Parski se konpagni la ki pe pey chairman komite disipliner la, se konpagni la ki pey avoka. Me ki zistis anplwaye la pou gagne? Alor, nou pe met bann Independent Disciplinary Board dan trwa rezion, Port-Louis, Plaines Wilhems e Rose Belle, pou ena plis indepandans ek zistis kan met sarz kont enn anplwaye, e lerla bizin al devan sa Independent Disciplinary Board la. E sa osi, so kou, se lanplwayer ki pou bizin peye, parey kouma ti pe pey chairman la, li pou bizin pey 20 000 roupi pou loz so case laba. Sertifika moralite, mo'nn dir ou, nou pe aboli, nou pe revwar sistem MCIB ki fer dominer, ki dimoun pa pe kapav gagn loan, kan zot fini pey tou, zot ti dwa SIB, zot ti dwa enn zafer ki zot pran lor installment, aster, kan tann dir, inn fini apply pou loan, fini process tou, Labank Santral inn bloke lor lalis nwar, pa pe gagn lalis MCIB. Nou pou revwar sa. Liberte dexpresion, aboli tou sa bann zafer ki Jugnauth inn fer, kay biye, ki tala. Sirtou pou bann radio prive, lisans 1 an, tousala. Tou sa bann dominer la, nou pe tire. TVA lor diesel avek lor petrol, nou pou eliminn li pou 2 an, pou fer lekonomi mars bien, pou fer de sort ki tou bann biznes ki ena, zot kapav respire, e anmemtan sa pou kickstart nou lekonomi e pou donn enn relief a soufrans bann dimoun lor pri lesans e pri diesel. Nou dir food voucher ki nou pou done pou bann fami anba 20 000, ki gagn mwins de 20 000 roupi par mwa pandan enn peryod de 2 an, kot zot pa pe kapav vremem, tou zanfan bizin kapav manze avan al dormi aswar. Ou pa kapav ena enn sistem kot ena zanfan vant vid ouswa manz enn sel repa par zour. Medicine voucher pou bann personn aze, mem zafer, sirtou bann dimoun ki soufer diabet, tansion, kanser, Parkinson, malad leker, etsetera. Sa zafer nek donn kas pansion vieyes la, li pa sifi sa. Parski si kas la pena valer, medsinn la, so pri monte trwa fwa, kat fwa, be kas ki ou'nn gagne la, li pa pou kapav aste mem medsinn ki ti pe aste avan. Be nou, nou pe dir ou koumsa pou donn ou medicine voucher, pou ou kapav gagn medsinn la. Alor, anplis de sa, CEB avek CWA, nou dir sa bann late penalty fee, connection fee, reconnection fee pou enn peryod 1 an, bizin arete, parski bann dimoun la, mo'nn roule inpe partou dan bann zone de povrete, sirtou dan nimero 20 isi, dimoun la pa pe kapav peye mem. Me ou pa pou gagn kas la, li. Aster ou pe les li dan nwar, so zanfan pe bizin pran kaye, al lor trotwar pou al fer devwar anba lanpader. Me omwin ou kapav tir sa bann espes de reconnection fee, connection fee la, les li pey seki li dwa avek li gagn kouran. Lor lanrezistreman veikil, nou dir pou pey enn sel fwa tax lor la. Parski pa gagn loto, vann diskour, diskour bizin anrezistre, diskour peye mem. E sa pou aret frod avek sa sistem papie blan la. Dimoun pe fer papie blan ki ver pou pa peye. Me si pa pou ena pou pey lanrezistreman la, diskour, be, dimoun pa pou fer papie blan. E par kont, pou ena enn fre administratif. Abolision CSG, nou pran langazman ki nou pou aboli CSG. E nou pou reamenn enn sistem de Fon Nasional de Pansion. Parski CSG, se enn tax, sa pe fer domine ar dimoun. Kan nou dir ou nou pou donn sakenn so sans, ledikasion, sa sistem la, ou gete kot pe arive, avek extended program, avek tou sa bann zanfan ki zordi ou pe koz sipa 4 kredi, 5 kredi, et cetera. Zafer la, koumadir, depi 50 bann lane, pa'nn fouti met enn lord dan sa dezord la. Alor, nou pe vinn ek enn nouvo sistem, kot exame grade 9 pou vinn opsionel. Nepli ena fail ar nou, ar nou zanfan pa fail. Ou pou ena kat track, li kapav fer university track, li kapav fer general track, li kapav fer enn lot track si li anvi vinn sportif, artis, mizisien, li kapav fer enn entrepreneur track osi pou li koumans so prop biznes. Sakenn retrouv li dan sistem la, napena fail. Ar Reform Party dan gouvernman, zanfan pa fail. Alor, anplis de sa, kour di swar, bann zanfan, bann dimoun zordi ki ena, alon dir, ziska 25 an a monte, ki zot pa'nn resi, alon dir, fini zot skolarite, zot pou gagn deziem sans parski nou pou donn kour di swar. Zot kapav ratrape, zot kapav al swiv bann kour di swar. Travay vinn rod ou, mo'nn dir ou job center, kouma nou pou mete, nou'nn explike boukou fwa. E mintnan, seki pou arive, seki ou al dan ou local job center, tou travay pou liste dan enn database, e dimoun kapav, dapre so lexperyans, so kalifikasion, li pou ena enn sistem de pwin ki, kan ou fini donn sa, sa ofisie la laba, li rant dan sistem computer, oubien tou bann job ki ou kapav apply, ou apply enn sel kou, ou kapav apply 100 job, 150 job ki ena ladan, dapre ou merit, ou sistem de pwin. E samem ki nou apel travay vinn rod ou. Independent Appointment Committee, lor tou sa bann nomine politik, pa pou ena, nou pe met enn komite appointment, kot seleksion ek interview pou bann pos inportan, pa pou fer par bann politisien. Sirtou bann pos inportan kouma komiser de polis, Electoral Commissioner, Labank Santral, so gouverner, ICTA, IBA, FCC, MBC, tou sa la pou deside par enn komite indepandan de politisien. Nou'nn dir koumsa ki kontra piblik pou alwe a bann PME. Fode 25% tou bann gran kontra piblik, kas li tibout tibout pou bann ti antrepriz gagne ek bann zenes kapav mont zot biznes pou fer sa. Public Disclosure Act, nou'nn dir ou ki tou kontra piblik ki Leta pou alwe pou pibliye nom bann direkter ek bann ultimate beneficiaries. Sa kantite dimoun pe mont klinik dan Moris la, sa, mo dir ou extra. Mo krwar pou ena pli boukou klinik ki pasian biento. Anti-Discrimination Bill. Sa osi, se enn lalwa ki nou mete, zero tolerans pou inzistis ant bann sitwayin an term de zot ras, zot kouler, zot relizion, zot orizinn nasional, zot preferans sexiel, zanr e andikap. Ou pa kapav ki dan enn sosiete modern 2024, ou ankor pe fer diskriminasion ant dimoun. Pa kapav. Ena zis 1.2 milion dimoun viv lor sa lil la. Tou bizin viv bien, ki diskriminasion? Fonksion piblik, pou gagn travay dan gouvernman, nou'nn dir, taler nou explik lor National Service to Mauritius, me pou ena enn lexame dantre pou fonksion piblik. Pa kapav nek al kol lafis apre gagn travay dan gouvernman. Samem ki pe deroule ziska ler. Nou pou sanz sistem la. E lexame la pou fer enn stil MCQ, multiple choice question, kot kan ou fini reponn tou A, B, C, D, met dan computer, computer ki pou dir kisannla inn pase, inn fail. Savedir ou pa pou kapav al get intel, intel pou fer enn trasman pou tou sa la, pa existe aster sa. Alor, work from home, nou mem premie ki ti met sa, work from home, bien avan Covid, me la, nou pou elarzi sistem la pou bann zenn paran, e sirtou bann misie, madam ki ena bann zanfan mwin de 12 an, minimum enn zour par semenn, zot gagn drwa travay zot lakaz. Ninport kot zot travay, ke swa dan le sekter piblik ou prive, si ou enn zenn paran, enn fwa par semenn, enn fwa par semenn mama la, enn fwa par semenn papa la, gagn drwa res lakaz, work from home. E bann anplwayer pou bizin fer le neseser pou sa kapav arive. Introdiksion enn Mental Health Act. Nou trouv tro boukou zenes pe swiside, sirtou ek sa kouyonad ladrog sintetik. Me nou trouve kouma bann dimoun strese dan zot travay. Nou trouv dimoun pe pran depi lor batiman, inn zete dan Port Louis, dan Minister Lasante laba. Bizin fasilit sikolog dan bann institision skoler e osi dan bann travay. Nou bizin fer tou pou redwir sa to swisid la a Moris. Nou bizin redwir stres dan travay, anksiete e osi dan lekol e ameliorasion de bann relasion pou ki dimoun viv mie, dimoun viv bien. Anrezistreman elekter toutolong de lane, li bizin online. Kifer bizin vinn tap-tap laport sak kou pou vinn dir elekter anrezistre? Zordi, lor ou portab, ou bizin kapav anrezistre. Donn ou bann dokiman, apre ou anrezistre. Drwa de vot a la diaspora pou vote dan bann lanbasad. E nou pou fer de sort ki nou amann lalwa, si bizin amann konstitision, e mo sir ki lor la lopozision osi, kisannla lopozision pou vote, pou ki nou kapav met omwin de depite adisionel dan parlman pou reprezant la diaspora morisienn. Enn minimum de de depite. Pou lavenir zenes, nou dir kouma nou pou donn lakaz zenes, nou explik sistem la, nou osi dir bann zenes ki pran loan pa pou pey registration fee, nou dir pou ena bann job center pou gagn travay, nou dir nou pe met the YES Team, Youth Entrepreneur Support Team, fasilite zenes kree so prop biznes, nou dir nou pou amenn le konsep de angel investors, kot bann dimoun ki anvi investir dan enn proze ki enn zenn pe al delavan, li kapav rant dan sa proze viab la, seki nou apel social entrepreneurship. E nou osi dir ki nou pou met enn Youth Enterprise Capital Fund, 1 poursan reveni aniel de Leta, ki fer apepre 1.5 miliar, pou al pou bann zenn anba 40 an finans zot bann proze viab. Nou dir nou pou donn boukou fasilite pou koumans bann proze akwaponik. Nou dir enn zafer ki tre inportan pou tou bann zenes ki nou zwenn lor terin, ki dir bizin triko foutbol, bizin soulie foutbol, bizin boul, bizin met tournwa petank, pe bizin, sepa, mo pa kone mwa, spikes pou atlet. Nou pe met enn zafer kot ou pa bizin al tal lame ar okenn politisien pou gagn boul, pou gagn t-shirt, pou fer tournwa foutbol, pou fer tou sa bann aktivite la. Parski aster, avek nouvo corporate sports ek recreational contribution, tou konpagni avek enn profi de plis de 10 milion bizin kontribie 1 poursan pou sponsoriz spor ek bann lie rekreatif dan Moris. Spor, li inklir lekip foutbol, volebol, atlet, labox, etsetera. E sa bann konpagni la, zot pou kapav dedwir sa som la dan zot tax osi. Me mazinn ou, si enn labank pe fer 10 miliar profi, be 1 poursan fer 100 milion roupi. Konbien boul, konbien t-shirt, konbien stoking, konbien soulie foutbol ou kapav aste la? Alor, tou sa bann lekip foutbol, tou bann sportif, tou bann dimoun ki pe bizin vinn dir, "Donn sa, donn sa, donn sa," kan trouv politisien pe fer kanpagn, aster zot pou gagn li direkteman depi dan sa fon la. National Service to Mauritius, tou dimoun bizin vinn patriot. Ant 18 a 23 an, ou bizin servi ou pei pou 3 mwa. Boukou aktivite pou mete. Ou al plant 500 000 zarb dan 5 bann ane. E lanvironnman osi pou meyer. Ou bizin vinn ek bann cleaning campaign, ed dan bann health clinic, dan bann lopital, ed bann zenes devlop bann apps. Boukou travay kapav fer pou National Service to Mauritius. E fode ou'nn fer sa 3 mwa National Service to Mauritius la, kan ou'nn fini sipa ou SC, HSC, lerla ou pou gagn sertifika ki ou kapav rod enn travay dan gouvernman. Si napa, ou pa pou anplwayab dan sekter piblik. Young Leaders Program pou rekonet ek rekonpans bann talan exsepsionel. Civic Education, nou'nn dir ou, dan curriculum primer, segonder, bizin montre dimoun so drwa fondamantal, bizin explik dimoun ki ete Konstitision Moris, ki ou drwa imin, ki ou drwa kouma enn sitwayin morisien, ki bann mefe de ladrog, bizin explik ou bann text relizie, fer ou vinn enn bon sitwayin. Alor, Bhagavad Gita, Holy Quran, Labib, tousala pou montre dan lekol primer e osi Konstitision de Moris avek tou bann lezot drwa fondamantal ki enn sitwayin morisien ena. Nou'nn dir osi nou met enn Ministry of Youth Affairs, spesifikman pou bann zenn, pou kree seki nou apel youth job, youth entrepreneurship, YES Team, Youth Entrepreneur Support Team, inovasion, e nou bi se kree enn lot pilie de lekonomi ki nou pou apel li the youth economy. E se sa ki pou fer zenes res dan sa pei la e pa rod al travay deor. Dernierman, mes chers compatriotes, amenn prosperite pou lepep. Nou'nn dir an term dotosifizans alimanter, li pa posib ki sak lane nou pe inport 50 miliar zis manze. Nou enn pei antoure ar lamer, nou pe inport 11 miliar zis pwason. Nou inport disel depi Himalaya, depi dan laminn dan Lasinn. Nou inport disik. Me li pa posib. Nou target seki nou bizin prodwir lokalman e nou pou bizin kapav redwir sa gro bil inportasion de 50 miliar de roupi la par 20 miliar. Koumsa, kas la bizin res dan pei. E pou sela, nou ena tou enn program pou fer dimoun koumans plante dan Moris. Osi, atraver bann proze de greenhouse, idroponik ek tou bann lezot mezir ki nou pe mete. E biensir, lor kote sekirite alimanter, inn ler pou dir dimoun ki bizin plante, kot bizin plante. Pa kapav tou dimoun al plant pomdamour, lerla pomdamour vinn bonbarde, apre lerla kan mank lot zafer. La mo pe trouve pena zoignon rouz, ena zoignon blan. Me pa kapav kontigne koumsa, inn ler pou met enn lord dan dezord la. E nou dir nou pou donn bann fasilite drone pou bann planter, et cetera. Mem zafer pou sekter lapes an term lekol de pes ki bizin mete, formasion, bizin kapav donn bann bato semi-indistriel, omwin 100 bato semi-indistriel. Pa kapav, Maurice Albion, mo kapav dir ou, pirog ki ena la, li ti la mem. Avek sa galon lesans ki mete la, me ki distans peser la kapav ale, konbien pwason li kapav amene, inn res parey. Si ou al Mahebourg osi, ou trouv li parey. Problem dilo, inn ler pou reget tou sistem tiyotaz dan Moris, so kou se 23 miliar e nou ena enn plan pou nou fer li e kot nou pou gagn kas pou fer li. Nou'nn dir nou pou amenn enn sistem digital ID residence. Enn bann dimoun kapav travay partou dan lemond, zot baze anywhere in the world, me selman zot gagn drwa ouver enn konpagni dan Moris, zot gagn drwa anplway dimoun dan Moris, zot gagn drwa ouver enn kont banker dan Moris, zot fer lekonomi Moris marse. Tou zot kote administratif kapav vinn fer isi dan Moris. Alor, sa, se enn konsep nouvo, avek seki nou apel bann digital nomads ki baze dan Lostrali, dan Kanada, dan Dubai, me zot kapav ouver zot lantrepriz dan Moris, e nou pou donn zot enn kart digital ID resident dan Moris. Alor, pou ou gagn sa kart la, ou pou bizin pey enn fre de 1250 ero, e si ou resi amenn ziska 500 000 digital ID residents ki pa la, me ki anrezistre pou zot fer biznes isi, li fer ou apepre 30 miliar ki ou kapav amenn dan lakes avek bann dimoun ki pa abit a Moris, me kre lanplwa a Moris e pey tax a Moris. Mem zafer lor kote kreasion enn entertainment island. Nou kone Bondie ki'nn donn nou. Bondie pa'nn donn nou lor, pa'nn donn nou lor nwar osi, petrol, li'nn donn nou lor ble, lamer. Me nou bizin fer Moris vinn enn leisure and entertainment island. Alor, nou proze se de kreasion enn festival city avek bann mega proze touristik dan lesid de lil, kot pou ena bann artis lokal ki pou perform toultan, ou pou ena bann zafer kouma Cirque du Soleil morisien, la Route du Rhum morisien, fashion shows, bann live events, konser internasional, mem enn karnaval internasional aniel. E sa, li pou atir touris, se sa nou devlopman pou amenn touris dan enn lot nivo. Deziem, se Festival International de la Mer, parey kouma ti pe fer lepok Sir Gaëtan Duval. Ou rapel Stéphanie de Monaco, tousala ti pe vinn Moris, e kouma ti pe fer. Alor, tou sa bann, alon dir, konpetision internasional, regat, windsurfing, kitesurfing, pes o marlin, bann kours de vwalie. Be ou met enn mwa ant avril ek me, ou pou ena seki nou apel Festival International de la Mer a Moris, ki kantite dimoun pou gagn travay lor la. E nou'nn dir osi ki remet sa sistem ki mo ti explike, anfin, pa remete, me al met sa sistem la, se seki nou pou fer, de night markets. Kan ou get dan Lindonezi, dan Singapour, dan Malezi, ena bann night markets partou. Be ki kout ou, par exanp, dan Port Louis, ou pran sa Lari des Forges la, depi kot minisipalite ziska ou al kot lakaz Ramgoolam lao laba, Lari des Forges, ou ferm li. Les tou dimoun vini, vinn aste, vande, food, street food, e plis dimoun la, bann marsan anbilan ki ou pa pe les opere, be ou koumanse samdi, alon dir 5 er, ziska dimans, alon dir 7 er, be ou les li ouver. E tou dimoun vini, antie Moris parey. Parey ou kapav fer dan Rose Hill, ou kapav fer dan Mahebourg, ou kapav fer dan Flacq. Omwin kat night markets nou kapav mete, ki pou fer lekonomi marse, ki pou fer dimoun gagn kas. Nou osi pe dir ki nou pou kree enn Diaspora Development Fund, enn fon kot tou sa Morisien ki andeor Moris la, Lostrali, Kanada, Langleter, Lafrans, Litali, Lixanbour, Laswis, partou kot zot ete, zot kontribie dan enn fon, e sa fon la, gouvernman pou donn zot enn return lor zot investisman, biensir, parey kouma dir ou pe met kas dan bonds, me osi, ou pou gagn fasilite ki si ou vini dime pou retire e ou pe aste enn terin ou enn apartman a Moris, be ou pou exanpte de registration duty. Sa se pou ankouraz diaspora met zot kas a Moris pou ki Moris kapav servi sa kas la pou fer devlopman, olie nek pran det piblik oubien nek pran rezerv Labank Santral. Lot proze extrememan inportan, se kreasion d'enn International Conference Hub. Ou kone tou sa bann konferans internasional ki fer dan Singapour, dan Dubai, tou seki nou manm SADC, nou manm OUA, nou manm COMESA. Me tou sa bann konferans afrikin la pe al fer laba, kan ti kapav vinn fer kot nou. Me pou sa, nou bizin konstrir enn nouvo International Convention Centre. Ou pa kapav nek Swami Vivekananda, Jugnauth pou amenn so bann dimoun laba, kan donn par so vieyes amenn dimoun laba, Soodhun amenn so dimoun laba, Salon de la Maison fer laba, kan fer dine d'Eta, kan fer banke d'Eta, gran gran dimoun inn vini la, sa isi fer laba. Be inn ler pou ki aster nou pran sa sistem de International Convention Centre la, nou fer li vinn enn pilie de lekonomi. Nou'nn osi koz lor kouma redir piblik avek plantasion sandalwood. Li kapav redir nou det piblik an 15 an. Ou kone, si ou plant sandalwood lor 1000 arpan, li raport ou an 15 an 70 miliar de roupi. Ou kapav zordi, si ou plante lor 1000 arpan, dan 15 an, ou kapav redir det piblik par 70 miliar de roupi. Zis par vann dibwa sandalwood la. Aster si ou proses li, ou fer li vinn sa delwil sandal la oubien lesans sandal la, be ou gagn ankor plis kas. Me ou bizin fer li dan plas ki ou avoy fer stag party, tousala, dan bann lafore kot dimoun ti kapav fer plant sandalwood ek fer zenerasion fitir benefisie. Proze wind farming, bann eolienn dan lamer dan lesid pou prodwir lenerzi vert. Sa osi nou'nn dir, san pran kas kontribiab morisien, san pran det. Design, finance, build, operate, transfer. Gagn sa bann gran konpagni internasional la vini vinn set li up, oper zot model BOT, nou fer tender international, zot oper li, zot donn kouran la CEB aste ar zot, e apre, lor 20 an, tou sa bann eolienn la vinn pou gouvernman Moris. E nou'nn osi dir ki pou bann petit antrepriz, bann self-employed, nou kone zot pas boukou mizer pandan dernie 4 an, me pou amelior zot cash flow e kontigne zot biznes, zot pou ena enn amnesti total lor tax ek lor bann penalite fiskal ki'nn res inpeye, pou ki zot kapav respire. Nou'nn donn osi enn opsion tou bann fonksioner pou zot kapav retire early si zot anvi. Alor, si ou pou kontribie dan lekonomi apre 28 an de servis piblik e ou koumans enn biznes, ou pou gagn ou lump sum an avans e ou pou kontigne gagn ou pansion parey kouma ou ti pou gagne, me a kondision ki ou pran sa lump sum la, ou al investir li dan enn biznes, ouswa ou koumans plante lor enn terin, be ou kapav apre 28 an retire early avek tou benefis ki ou ti pou gagne. Mes chers compatriotes, mo pa'nn dir ou tou. Mo'nn zis dir ou sertin de bann reform de nou parti, Reform Party dan gouvernman. Ena, an plis de tou sa, ena ankor 20 reform kanon ki mo'nn dir ou nou pou amene, e sa, ce sera probableman apre nomination day pou bann la pa kopie seki nou dir. Lamem dan tou seki nou'nn dir la, ou gete kouma inn kopie ladan. Zordi, nou'nn vinn devan ou avek enn program. Premie parti politik ki depi enn an inn pibliye so program. Zordi, nou'nn vinn devan ou avek enn lekip. Tou sa bann dimoun ki ou'nn trouve zordi la e bann lezot ki pe join dan le semenn a venir, ou pou trouv enn lekip konpetan, enn lekip integ, enn lekip dinamik, enn lekip debrouyar, enn lekip ki ena vizion, enn lekip ki ena kouraz. E enn lekip ki pe dir ou koumsa, li dakor bes lapey la par lamwatie, li pou travay. Enn lekip ki dakor pou al fer enn lafidavit devan Lakour Siprem, pou lev lame, pret serman, ki tou sa bann reform ki nou pe fer la, nou pe fer li sou serman. E si nou pa'nn fer sa dan 5 an ki pe vini la, lepep, ninport ki sitwayin ena ledrwa pou vinn pourswiv nou. Se sa kantite konfian la ki nou konfian dan nou abilite pou ki nou vini, nou vinn dir ou nou pou al fer li an form enn afidavit. Mes chers compatriotes, nou'nn fer tou seki nou kapav an term montre ou ki nou pou al fer, nou bann reform, an term swazir dimoun ki bizin, ki prop, ki integ, ki konpetan pou ale al fer travay la. Nou'nn finn mem al ziska dir ou nou fer li an form enn afidavit zire sou serman. Nou'nn donn ou enn swa. Ou pa pou kapav dir sa fwa la ou pena swa. Ou pa pou kapav dir ki ou bloke dan enn sistem zis Jugnauth, Ramgoolam, Ramgoolam, Jugnauth. Ou pa pou kapav dir ki ou oblize fer kiksoz. Ou pa oblize. Ou kone Bondie inn donn ou enn sel zafer. Si ou reflesi a la baz, Bondie inn donn ou enn sel zafer. Le swa. Parski kan ou swazir, ou pran desizion, sa desizion la, li ena konsekans. Ou sort dan ou lakaz, ou kapav vir agos, ouswa ou kapav vir adrwat. Sa zistwar ki dimoun dir, ou kone mo pa ti pe kapav, mo ti oblize fer sa, ouswa bann sirkonstans ti obliz mwa al dan direksion la, manti. Pena nanye ki obliz ou al dan okenn direksion. Toultan ou ena enn swa. E ou ena leswa de pa vote isi. Ou ena leswa de vote, ou ena leswa de vot sa bann parti tradisionel la, ou ena leswa pou vot pou nouvo. Se ou ki pou swazir la. Me tou seki ou pou swazir la, so konsekans, ou mem ou pou bizin fer fas. Alor, sa fwa la, nou, nou pa'nn fer lalians, nou pa'nn al dan okenn espes daranzman avek ki ke se swa ou kwa ke se swa, pou ki nou kapav donn ou sa swa la. Ou ena li sa fwa la. Zordi nou fer enn e-meeting lor rezo sosio. Nou pa'nn fer meeting tradisionel kouma bann la fer pou le 1er Me. E nou dir avan ki nou le bann travayer lakaz repoze, asize dan zot salon, get nou, seki nou pe explik ou zordi. Me les mo dir ou enn sinp zafer avan mo ale. Tou sa tam-tam ou trouv bann la pe fer meeting, donn kas, met dan bis, amene, nouri enn ta soular, nouri enn ta dimoun ki pe ale fer tam-tam laba. Petet sa bann dimoun la pa pou vot zot mem sa. Me les mo dir ou fran, enn la pou dir ou dime gramatin, li gagn 5000 dimoun. Lot la pou dir ou li gagn 10 000 dimoun. Mwa, mo pou donn ou enn statistik. Ena 1 milion dimoun ki anrezistre pou al vote sa fwa la. Nou apel zot bann elekter. Ladan, tradisionelman, istorikman, 25% pa vote parski swa li pa dan Moris, swa li pa krwar dan politisien, swa li pa le al exprim li. Alor, 750 000 dimoun pou al vote sa fwa la, dapre statistik. 750 000 dimoun pou al vote. Bann la gagn zis 5000, 10 000 dimoun, e zot pe dir ou zot pa gagn eleksion. Be ou nek ena pou get le nomb de views ki pou ena lor sa video ki nou, nou fer lor rezo sosio la. Lerla ou gete konbien votan ki vini, ki vinn get nou. San nou depans enn sou, san nou deranz personn, e nou fer li dan enn fason bien ekolozik osi, ki, kouma dir, pa pou ena enn ta salte partou ki pou bizin al ramase demin gramatin. Mes chers compatriotes, the new way forward for the new Mauritius, se seki Reform Party pe propoz ou. Parski nou dir ou, bann la se lepase, nou se lavenir. Mersi boukou, mes chers compatriotes.